thei dinga le. Pa te ho cheng in jong ahin sei suh tauve. Kei hi, jo a, pan kithemna na ho lang an bol le. Kei chun ka bol ding bol le, ahivang a chu mi hi ka het cheh mi le. Ajeh chu kei jong jan hi jong a chu public thalai kahi jeh a chu tina. Koi cha nu ham, koi cha pa ham, koi cha u ham, ta ka chin pha be lou jeh a chu, chu lang chu. Ta in nei pan an bol chu, apha lheh jeng. Kei bol sa hen na hile. Koi chu koi hi a, koi chu koi ham ti in cha ka sei chen thei lou ding ahi. Ka sei chen thei lou ding khat aman an bol ta ka kipah. Chukit le. Dan ngai a chu, iti sei da man le mol ho ijakai ho chu pute langin ahin koi doh. Pute langin ken ka sang tauve, ka hiti tauve, ti teng le chun, thil chu, pute chu hung kile thal le, asunga hung kikoi a. Chuteng le thu in sei chai teng kipang lut jeng na. Ahivang tuni lha chu ahile chun, hampot lou pia kipang lut jeng mai ta. Thu in chai kisei nai lou, kipang lut le na. Hichu chu asen nei lah pi hi vel na. Ajeh chu nahon jong lungthim tah na. Ei, satha ju bu ho jong chu keiho mu ngai poi, nahon pha nati tiu chu pha jeng e ti le keiho jong chu na po po chu pha jeng e ti chu san sa ka koi pu. Ei, a chu keiho jong hampot lou ka thip chu na na. Achung thu ka sei masang uva chu ka koi lut le. Chong chu sin na ni ni lah pi hi jong chu na. Ka hin sei nom ahi. Sei chu. Ipi jong le tuni lha chu Pastor, Central Pastor, Pastor lai. Kum chu na. Kum chu ta. Chuin tin tuni lha a, keiho program jong hilou ahin na. Thu tamtah jong chu sei jong le ka sei khen ding ahi. Ajeh chu keiho program tin, keiho ka program kipa thoi na ipi jong le tamtah chu sei ta hung ka tin na. Tuni lha chu amaho program hin ka ngai lha u le ka dan chu. Jing le hiti ding ahi ka ti u le chu, chu ahi jeng bou in na. Sei jong tampi chu i. Chu amaho program hin la hin na. Pastor pa chu hin la hin le ama chu. Ama chu man chu khet chu ka ti. Ai, pen pi jong le, keima hin bol tang in o. Pi jong le, procession, program te ho, chaina ding, keima ka thil koma, thangvah khat na. Ngailutna sangpen a eingailu jing u, pu le panpi ka ngainau chan a jong, eipanpi a eikithopi jing u, ka Pau theng ka Pathen u he Pa. Nei lungset nau he kidang behseh in, ka Pa theng Pathen, ka phatna vang u jong ahipoi, ka chonphatna vang u jong ahipoi. Nangma mi lungsetna le min khotona vang jong a hitobang chanpha hi nei chan u ahi ti ka he. Ipi hijongle tuni lha a ka bol ka toh jouse hi Pa, nang loupina hi a, na chate dinga kingailut kilungsetna apun be cheh theina dingin, ka custom te ho avel a na chate dinga phatthei eiboh peh kit diuvin jong na koma ka taovin ahi. Ipi hijongle loupina nang hung chang tan. Ka bol jouse hi na chate a dinga khonung chan gei a dinga kilungset kingailutna hi a itia tan ti neilou a, ache jom jing theina dingin ka Pa theng Pathen, tuni lha ka seidoh u, ka sahdoh u, ka bolkhel u um jongle nei ngaidam un. Ka seilhing lel u um jongle nangin nei suhbulhit peh uvin tin. Ka program te ho ka chai tah diu jeh a, na koma kipa thu kahin sei a, na min hin thangvah a. Chule mabana jong na lungsetna na panpina hin neh tina. Thucheng hihen a chu eingailu uva hung thi ka Pakai Jesu mina ka hi. Amen. Ale tulai hi nang dammo beiset, alon le lungdon me tamtah um jongle eiho tunia. Ma phat masa tute koma kahung vaipo vai kisim na vang uvin, tuni me le mo thu a, kihou thei ding le, kihou thei ding a um jiuvin, damna phat pha eipeu Pa Pathen kahin thangvah na hi. Ipi le tunin, phat ho jouse, i kipat masang uvin, Pathen koma, taona khat nei u tin. Hiding chun, Pa Kamthen in, taona, Pa Kamlun in, phat ho jouse, i kipatna diu le, tadon diu ho jouse na, Pathen henga lhatdona nei u. Singan gamkai mong mong kichun lut khalou phat phat hi ka um u keiho. Tuni, a tuni jong la gam jong a kimu a insung mi ho. Kimu to so so, idin ka mi. Pathen henga kin taona hin inge. Ei ngailu uva, ei lungset u. Van khopi thenga um ka Pa u Pathen. Pakai, nangma thilgon bou nu le pa kicheng dinga, kicheng ho a kona nana sem chu tuni chan dia, leiset chung mihing ten leikon chuhna lai uva, adeh dia hilai insung jong, Pakai, tia jong kan het kha le, insung jong kan tu. Ani in khom la kan nei diu hin, hiche chate ho jong thu phatah sa le thusei masa hoina cha ahi a, ka tahsa uva jong damtheina cha ahi thei. Na Lhagao Theng nei suhthengpi ding tin, Hatchungnung Pakai Jesu mina kahin tao ahi. Amen. Kipa ume, Pa Pathen in lungmon umtah, phat han le charon a taona ho chei me kitauvin, tun kihon. Tun phat jouse, itol masang uvin keiho, ahung kon ho ta. Keiho lang ho jouse, kiponna khat hin nei uvin kati na. Khat, pu nung tuma jong le, lamkai tuikai kimu jong le, khet ding ri uvin. Ahung masa ho chang chu, kana kipon jong ta uvin, tu la tha bia hung ho hi, phat chom lam ding in na. Hin pong kati. Amasa, akhat na hile. Pa Kailung, hung sei dinga pa te ahi. Pa Kamkholun. To kitu le. Abanin, anina. Pa Jamkholun. Ama jong khu. Pa te, ma kinin. Pa Paone. Pu Pao hi lam, ama hi masang jong hung khatan. Abanin Pa Totong. Ama jong hi masang jong hung pi tauvin. Tuni jong hung pi din kipa. Phat le, numei langa Nu Lamkholhing. Ama hi, Paohen, abanin khat nu lam ding mama hi, chiu han sei dinga, a u nu, ani. Kan phung nu vel kihong rong vang ni kan da hi tuni hi mun chom kan kisu to le. Chu hi keiho, adang ho chu le be tu ho chu le. Masang le jang kimu da ta vin. Sei da tan kati. Hiva ne. Tua hi. Tamtah thu sei ding chu um di pon. Pu pa te na bol jing custom chu tho di jing ke. Tuni kan thil po ho chu. In, tun lai sui ding na, chun koi katin, tun tin, ti hi. Chu hin tin. Ti ko ma ko ki phat lam behseh, ki ta to tho ni. Ka bol ki ta thul ni. Nei nga kam ni. Te chila ni na bol ta. Dapi hi tu khang hin, tu te pa te khang chu ne kichi jing le, hivang tu khang hin, mu jang mu yo ta pu ha sa tan ya chu, hiche hi dapi, ke la, nei sanpi di ba, te ko ma ka ta mu tin, ai pi le tu hin chi. Chun ding chun, pute lang hon. Nang, keiho kong vai ko na chu tin no han. Kong tao nau tin sa thei tia nei sanpi ni kong tao te. Tu te. Sum tu dangka 10,000 kit. Cheng o. Abe pan cheng. Hin kive o. Kiba jong hoisel e. Na. Le, sel mei khai. Hoisel e. 12 ti ne he. 12. Kami pa chu khap song khap ka ya na. Jong le government ho in border a chu 12. Kei kha ma chu som, som. Ko kha ma te. Ka tha te ram le. Tha te o. Tha te o. Ni pen hin. Kolai in te ni o. Kolai ni ko a te. Khap 10 ahi. Hoi a na te ham mo. Mi ko a. Mi ko a te ri. Mi ko a na te ri chula. Mi ko a te. Amon complete tha bol yo khulai ka tha te kini. Ani nia chu mi ko a chu 11. Khulai a chu 10. 10 a tham che khat vale hi. Ani ta te mi ko a. Mi ko a te. Mi ko a chu tian 11. Hing nang. Hing nang. Hing. Ya tha. 80. Sum jong lhingse leu le, sum ho chu vong ma mi tu. Ka kipah uve, thulhun kibol ho chu, kihon lung, neisanpi jal ka kipah uvin. Abanin, bolbe nom nang ka nei nalai uvin. Themkhat ka bolbe nom nalai uvin, hichu bun sip in, ti ho hi. Themkhat kan bolbe diu in, Benu toh, Tun insunga mi nu le pa, Lhingneo, Nining a nu le pa chu, Gin teni chu. Nge. Ana chi nga lou tin na. Deikhulhing anu Lin. Deikhulhing anu Lin. Abana Nu Seining, anu Lai. Korean punna harau ni se. Abanin Neikhuning api. Hoi, hoi. Pi, api. Ule, nanu. Abanin, ani, Otkunin. Abana Jangthang. Ama jong, ana pa na damlou lai a, tu sanai, damlou lai hi. Abanin Ngamkholen, a u. Apai, pa mai. Abanin Ngamkholal a u. Ama he, jinu dam hung do ma. Hung do na. Video shooting kibol jeh a chu na, lang ga focus u. Konung cha le de. Anu nau la tu he, le la Ngamkholal nu he. Pha le YouTube ma. Abanin Semthang a palen. Abanin Semminlen a pa. Abanin Lamkhoning. Ani nu la. Abanin Hoikhoning. Abanin Ngamkhoden a upa. Amen. Abanin Ningmonjo, a upa jinu. Abanin Ngaminthang a upa. Abanin Tinneikhol a upa jinu. Abanin Bepi Haoneo. Pa chun lang. Nung le, sisan leng le di an. Abanin Betcha Chungkhulen. Chin, chin, chin. Abanin Tubul Thanglin. Akithang thang chu kei. Kipa me, tunia kihon. Hiti langa thil kabol tau te. Hiti langa chu kabol thei chan u chu. Hichan chu hitan. Abana hi. Nangho lang kan pi ho masangin. Keiho langa kapute ho, kapate ho jong hung in na. Amahon jong aban chop nom nom, asei nom nom. Amaho jong chu, achang khat. Keiho le keiho kipe tiri pinge. Chun, suma bang un, gal le tol le gun, gam te, chana te un suma ke ke je. Kisuhtupna hi ahahsa in. Chule adeh deh in ahung dingdoh tua jong hi ahung dingdoh tamtah. Saitu langa hung thei tamtah um jing a jong hung dingdoh katahsan. Hijongle, hiche chu thupi kila tapon tin, Pathen in naote ni ahin la a. Adeh a, in neite lang kiti mai. In neite, lung hin gel pi. Naote ni lungtup lungsuh a um theina ding hi. Nangho jal ahi jin. Nangho jouse chunga apate hon kipa thu kahin sei e. Chule, kijon, kipui kiti hi, mi tamtah, cha tamtah kinei a. Kibol nom le jong, koima le kibol doh behseh lou. Atamjo hi, anu le apa toh kihouto lou, ama deisah a kinei ngen chang a ki. Vai nung til le chon hong a ga hoi behseh poi. Upa chena dol a chu hiti ngel a hi kidoh a. Hiti ngel a hi kipui a. Nal le mu jong, ni le ni ni le. I kihouto le, i ta i kikhumto ai le. Lungdam a ma hai. Hiling nu le pa te ho nei ding. Api apu te ho nei ding. Chule anu apa nga te ho nei ding. Api atu nei ding. Nabonchakei chung uva kipa thu kahin sei e. Kahung lhun uva phat tan ni welcome u chu salam nei bol u. Ai ta tan ni hung. Hung na kha chin la, achanu le kinga lou. Kihou le bol ti ti. Adin lou jong le bol that that ti ho jong tamtah kan tu. Chu hitabang chu ahi. Kakipah mama Pathen le he uvin, insung mite. Pathen le nau. Hijeh chun, tunin, houlim dan, seidan, tohdan, boldan hi, Beteni, kateni becha, ana lhing lal na ho lam jongle, alhing itanin la, la, la pi uva. Tumasang ti kahung jao kha pon. Tuni a hi, abaisa nge na kahung jao e. Ahah lai tu kha lou, anom lai tah kahung jao e. Naboncha kei chung uva, avel vel in kipa thu kasei. Jongle, Pastor pa, houbung deacon ho, lamkai lang ho jouse jong, akikim dan in kamu e, kakipah. Tahsa ding jong pun, nei lunglhaipi uva, thil kipu ho nei lahpi uva, pate pute ho chonna dan a, sungkul hina um thei jing naboncha kei chung uva kipa thu chomcha kasei hi kakipah e. Kahung ding ding hin, la nau. Tabang hi, ka bu ku nang sa hi na ma ben. Kipa thu ahin, ahilou le, ipi pi hen lang lou le. Ahoi apha hi akidei cheh in, koi jouse le kidei jou poi. Tuni nikho a hiche ma, akipa hi a kahung ding hi. Tin thu do, le, kung thu ta thu sut nai pon na. Kipa thu in sei ding khat le, themkhat insung thu sei hin sei, thusim sei ngai a ti ka ti lo. Insung a hin, keu hi numei thum, numei ni le pasal ni kahi. Kei hi kapan, kanu oi sunga, lha thum le nai da ha in pa mu. Ka u te ho thum chu nam, ka u te ho thum ti chu, ka u pasal pa hi, pau no hi, hen sei pa hi. Kei hi a pa neo kahi. Ahin ka un pasal le numei khat anei din. Hiche hi atah pen ani vana, ani chen ani. A u te ni um tapon. Tun anao le ama amin. Tuni na cha tah pen na ka tupa le nan. Pathen pe le tin. Ei sem thei pon. Kinoisena ngaidana kasei. Ati la kihe phalou be, kimo phalou be jong le. Pathen thilsem a kidan nahi. Kihe phalou, kihe phalou, nupa kipu dinga tu na ya. Hiya thusim sei va, hiya thu kitu va. Kipa thu kisei ho, thu tu na i ke la le. Nang le kei ti ya ko ne ko, Pathen a ko ne, kasei. Mi chaga te, mi lou te, asei sei jong hi, ka un, achapen a dalha le tan. Hiche lai tun chan te ka pai. Ti jong le, anu hi, anu pa hi. Chaga te, nu neilou, pa neilou, ka kai. Ka del ta in ka ho sa te ni. Ei vang in. A ke ni ko vang in. Ai te lu chi ha ma. Pau no te ti. Chang sang pai, chang pai, niam ka na la ji te. Ching sang sang a. Loi tu ju thum ju li ka ne bul ji ne te lo ching ka. Ei ti chun. Me te tu lo yo. Ei ma la yo. A ke ho lo vang chun pau no te ti te. Ka pa te pasal gu mai in, hiya tu tong hal te ni, a ba na ka u tu. A ta te nei in, te ho la ri ha, ka ho na te. Tu hin, ka u ni da na tan te ka tang te. Ka tu te ho te ka le ni nan te ka pa te ho da. Tu ni ka ba na ka ya te sei. Insunga dinga, te, te ho insunga dinga. Pathen mina thengtah a ei kibol hi, akham kamin ken jong kana bol in, abana, kei chapa, ati chan na ti a ta ko ni, he na lai. A chapa tun jong me di ka bol sa. Tu hi ka insung uva dinga, help lo ni jong me di si na bol in tum. Tua hi ahile, ali channa ding ahi in, ka chapa, Henry chapa, ka tupa dinga. Hiche hi Pathen in theina damtheina in pe a, ahilou va, ka hin hung sot le, ka hinkho vang, sei thei pon, hinkho nei kiti hi Pathen in ei bol, ei ha ahi pon, Hijeh chun iti a jing a thai a iti kichang lam a kisei thei poi. Ka hinkho sot nau a chun tua ka tupa hi ahung Pathen in cha le nao ka tu mai in musah vang ve le chun ka tu sot ding ahi ta. Tua ka mu ho hi ka tu tahtah hi nalai in, a sot nei hi lai in ti. Pathen phatthei bohna ka chan a ka hi le, hiche ka tu masapen hung hi ding. Tu sot ka mu na ding hi ti hi ka sei doh hi. Chule, i het phah louna, i toh phah louna, i kisei phah louna. Hichea kiheto lou ve te. A Haokip chapa cheh vang hi, mi chu mi ko ve na. Koima chu ma kihi pon. Haokip chapa cheh kihi jong le, i kimu kha behseh ve. Ahivang kan jon kan sei nan. Hiche in kimuto sa, in kihoto sei sa va. Ijakai a, chate, tute ho. Seng thei dinga, Pathen mina hichan gei i kilhou ho hi ve nai le. Eiho a kon ahipon, Pathen a kon ahi ti ka sei lou nom in ahi. Hijeh chun tuin jong, insung mite tamtah in sei tapou. Insung mite hi, ka vetna kai le, na kilungto dan u hi. Ka thanom in, kipa min. Ijeh inem itile, kei vang ka dei tah u. Numei khat ka vet uva. Hiche ka kilhah nauva hi. Ka dei ka kilhen u ti tangin na sam dit na ahipoi. Ka dei ka kilhen uva nahon. Kipa thanom tah nei pe uva u le nao. Nei kichep khompi uva. Ka hung jong le bu le me tui tah tah nahon ka nei welcome uva. Hiti ho jouse hi Pathen min ahi, Pathen toh lou ahi ti ka sei lou nom e. Ka kipana le nei ma na ka dei ve. Mabana jong nahon insung jong Pathen phattheina boh hen lang. Hitabanga lungkham lunggim, lunggim na lungkham na insung hilouva. Kipana insung le nuina insung. U le nao toh kihouchamna insung. Ahung thei jing na dingin Pathen phattheina boh hen. Ka mo ding ni pen chunga la ka kipa dan ka sei le. Ka kipah ti tel val ding masa ka sei thei poi. Ahin, keiho kipui ding toh Pathen phatthei boh hen lang. Vannei sam hen lang. Hiche hi, eiho insunga dinga ani tu gela. Tuna anupa pipu hi na apet na hung hitan. Hiche apet na hung hihen lang, abana jong. Hitabanga hi, achai la ya kipana. Molsona inei thei neuvin. Nahon insunga hin, tuan sung Pathen pu ta hin ti ka sei lou nom e. Kei phat chan tan te ka kipah. Ka kipah uve. Chun, tunia ka bol thei sanu, tuchan tuin tin houlim ho, ahung kon langa hung kon in jong. Chun ka pute ho, taonte ka pate ho, sei ding alom chan sei tauvin na. Chun, keiho phat tuchan chu hin tin tun, pute ho phat in pe tange. Achai chan gei pute ho na pe tauvin. Sei. Kipa mama jingin. Ka program te ho, lolhing tah in aban ban cha chun hung chal lha tauvin. Ngaito ahin. Phat tampi, achesa phat tampi, geldoh na kan um in na tun ha khat khu in thong chu. Kipa um lheh jengin. Ahijongle kipa thu ken kasei masa in, pate ho jong dimset in, u te ho na. Tele insunga apate ho, apute ho, anute ho jong um in. Amaho phat hi pe masat ding kati chu te. Cha in, hung chal ta ding ahi te tun insung mite, insung langa konin. Anute hin, chuteng le apate hin, apute hin, amaho phat hi pe ta ding. Kipa thusei nom chan, sei vo. Kala hong. Ka pu thi ta hi. Ahile, phat masa. Tute lang ho hon nang kijo tauvin. Keiho insung mi hi, ahen nang kam ta pu. ITFC hi kahi tauvin. Kei hi tua Gigin na, imunu, apa dinga, a upa kahi. Ahin ama hi, ama pa le kei pa hi ucha ahi. Chule, ama pa hi ahen jo ahin, kei pa hi anao jo ahi. Rang rang se. Pa te rang se ra te kati no. Ala ama hi ta a upa cha hi a, a Gigin hi, ha tente tan lang, anaopa cha Semthang hi, chapang cha le, kilom a nati mai thei. Ahinla, Nigin hi, apenna nu hi, hiche pa, ka palen pau, aji chu, ani ma thi tan na. Athi kon chu. Kesipu hi, ka pa, ka palen pa hi, athi kon chu, nin ka pa hin. Hingjol langa, hoi langa tiu ham o. Langa chu, Pute Singsei chanu khat na, ka pa na. Athi kon, ka khat na chi Gigin hi ka kimu man u e. Hijeh chu ka palen pa cha jong le kei sanga ha rong ha rong e. Kei hi naopa cha ka ba, kei hi ha pi ngai. Ama pi na hi kei jong hi som gi ka ni. Ama tun jong tun jong le. Kiling dan ani mu me chu. Ama thu se, kei ka naopa hi vanga, ka palen pa chapa. Na sung khat na pi ka ti vanga chu. Thu siang ka pha lou na. Chule imalam jouse phatna kanei. Kei hi pa, naopa cha kahi vanga, sei, kasei thei lou. Mi chunga kipa thu kasei thei lou. Tun kipa thu in sei sei ding em tile, kinah lou mi thei. Ahi, au thei lou, kipa thu ha sei ding kati. Hijeh chun, chate, naote ho. Tua hi mopa, i mo, ka tupa pa diu, mopa hi, i tiam hung kha lou lai ham kha bicha. Hung kha lou lai na. Kei gel dan le ve khet dang hi hung kha hen lang. Hung kha tang hen, kholai leng le leng lang. A kei on ko ma hung kholai leng hen lang. I nung i turing pa tu kithi hen lang o. Kei ngai le kidi la. Ama i kipum nu hi. Tong ka nung hin. Masang kei chanu kha jong. Ang dong ka nung hang in kei. Akidei nau la kum 8 ta na ti ve na le, ita tuni chan ve chapa tu ka mu kha le ham. Ahile, kum 2 ban kidei ta va ka mu kha chu le, hung kicheng le, iti ka mu thei ta na. Ka lung hang. Kei ka gon lai, ka pute chanu kha ma tia ke, ma kha. Ka he le na lang lam a tu ka kimu to thei to ko. Nya na na pau ko ma nu ko ma ka chin. Pa kong pha me ki ten ka he na sa hon ko. He pu he pi. Na chanu ama ko ma chung kai hoi a siam. Ama tun ni khan lou riu hi. A ti so na. Hi jo tu ke ngai lu hi chu. Ala ama nyong sei thei ta lou. Ama ni nyong. Ka tu koi tu ka, koi tu ka, iti. Ka tu tu mi tu hiam, iti ka ti ka. Ten, a ti na. A ti ma tu ka liang lang, he pu, he pa. Ama hi ka ngai hi, ama hi. Pathen mina, ka deichat ni, ni lungset diu ahi tile, kilungset teitei ta chu. Tulai a, i chanu ahi, va, jipa ding kimu kha lou ve. Kei va ti ka kitong sa chu na. Ka kitong sa le. Ati le mi pe kin na. Ja chu, i pa ding jong ali he, ne ham, a ham he, a ham kimu kha lou. Mary se da hi ding ta. I chu ho. Kum sang kimu kha le. O, na pa ma chu hin. Kipah e, ka nao, Pathen pu hung lang, lo hung pe ti di chu. I dei hi chu. Tulai sa teu, u thim cha hung le, no khat teng, u thim cha no mu. Anu le pa kihou sa va, kihou hou va, va ma ho kimu kha lou chu. Ya chong hi chu ka. Abana chong kan di sa di jong le, bol ta pu na. Chule, na hon nin di sa di jong le, bol ta pu. Ai thi le, pute langa hi chapau i lo, pau i lo yo vang hi ong. Pula liang a hung sa ding. Kan ki wak ding. Tuna ha kho le hul hang kong ta to na. Hi ang ta ta ki kho mo. Ai ki mo pa ho to ma huna le na, ai lo le pha pui. Si si, am ne na am di. Iti to. Ya zo, kipa min, tu, khai bi ka hun ho. Lo thung tan. Ka jal sang va lo thung jo. Ka jal sang va hoi jo. Thil ho hin nan bi lo na hi le. Ki ho jal ka ti wa le ta ni na. Khap 8 khap 9 ka va ha ne khap 10 val nan ko ne. Dang ka jong hi jong ka sei ko na va ya nan ko. Ki so tu ka ve na hi le. Thil kha bon ho jong ka ve na hi le. Ki ho ring phat lam a le ya tu na ho phat lam tu se hi vin. Ya chu, kei jong hung lou chu nem. Ho sanga kei ho hung lou chu ning kahi ve. Jong le, i lolhin ho, i bol thei ho, i bol khan ho, jouse Pathen min in kingaidam utin, maban suk jong ma hai sia na si ha hi na ding na. Pathen phatthei boh ta hen o. Mi lunggel ho, mi kitepna ho, Pathen in sungkul thei a, phat pha, damna eipeh uva, lam kin lou kikal jinga, umnauva, itaonau Pathen ilolhin uva. Tunia jong golui mi, ana che dan, khankho hanlang, custom jong jong, ipi jouse hi, tu Christian khang ahi vangin, koi tabang khat jong chun apum le ale lha. Alhang ta eiho hin, ipi ham, ju le sa, ahilou le amaho, doibom khai le hang la ta. Kijon kijen thu, mel le mol thu hi, alou khat chu ibol u. Hichu dungjui chun, hung che che uvin. Hitabang hin kivailhahna ho, Pathen in lolhinna eipeh uva, lhahna, Pathen in, nang nupui uva keiho jong, hung kivaldoh jing tunia, khosunga u le nao ahi, tu le cha, insung mite, kabonchauva, tabanga, nangho, vaipon ho jong, kuamte ho, phat masa, imu jong, masa, tana phat pha ipi le tao, Pathen phat uva na kan ti ahi. Nangho jong kiphutna nan nei tauve, kakipah in, keiho jong hi, ajouvin ka upa, ahen jong, kasahpi in sei ta, kihetto lou jong poimo ahi chu. Alhangpi khat chu, keiho jong, khat chu, kiphong kating, hiche masanga hin, keiho hi, ajou a hung dingdoh pa, ka upa, ahen te na hita. Kei hi, sei hin ama chu, achapang pen kahi. Miho chu, kidang masa ahi, kinam ta la, a upa cha, neo pen chu, ipi ti ham ti chu lungdong ahi. Ahivanga chu, ajou a an sei chen ta in, hichu keiho hi vangset tia vang Pathen toh mei tiu tin, ahen pen ahi tan, Semthang hi. Nangho lang ivet na le, golui, golthah, mi kikhap chen uve. Keiho hi, ivet na le hita vet dinga hi, kalhou pouvin ahen jouse hi akichai ta hi, chapang cha cha ngen, ajeh lah u chu kei achapang pen kahi. Jong le Pathen puam tiu tin, hichu kakingapna pen u, insunga hen pen, na kanei u. Atamjo dinga pu, keiho dinga kapau. Hen khunu hung sap pu le. Nangho hung jouse le hin, aboi diu, aboi diu, kakho le. Program kichai chai le hin, keiho hi, kagavet lou le, ama hi. Kihol behseh lou, hin mun amin. Chomkhat hung pharom in, achaina vang chu kapan teitei ding. Tunia katunu chunga hi, thu kasei ding, kalha ding ahi ti hi aman jong eivailhahna. Ahinla jani chu kaphone kit na, lupna kada thei tai ati. U Tong hon he ding. Na U Tong, Pu Yang Tong. Hichu, ama hi neocha insunga dinga apu, atamjon pu ahi, keiho dinga kapa te. Keiho tuni hin, ama um hijongle, ka u kanao um kham kham ahin, chule kabe kapu ahin, panlahna jal in, tuna tua mai mong thei in, so jouse jong Pathen jal in, ama jong kipa thu kasei in, amasapen in, kabe pa chu lam heta na, hung jong jong ding na kabe. Ama hi ni a ko ho ho lai na. Ule, hung ding na. Ama jong hi keiho dinga, kapu te ho ko ta, mi te, khup le. Pa hung ding o. Ama hi, keiho kasei, Pa Yang Tho, an khunu sa pu. A upa cha ta te. Ama jong kha khel a ngai ta, pa na sin na pa ve. Ule hung ding o. Ama hi le kapang a pen, kapang pa te, a neo pen pa chapa ta pen na. Ajinu jong chu ya. O, nga hung ding to. Ama chu sem min le hin, ama hi ajinu he. Ai le, ama hung ding o. Yo, Semthang ama nao a ding a. Anao pen, lhum pen Thangmang he. Heti kan pu, hung ding o. Ama hi, eiho, kivaipona Kuki Baptist Convention a, houbung a dinga, eiho, heti kan ti na. Midang ho, upa pu ti ding chu na. Heti kan he. He, Nulam, Nulam. Kaloinu, anaonu jipa. Pu Vaiphei te hi ama hi. Mata te hi. Amin chu. Mata te. Amin chu ipi ta. Hoinu amin chu ipi. Jojon. Abana, wo sei. Ama hi katupa o hi. Ka to Pau te pu, U Sei, Thang Khu Sei na. Pau Khu Sei, Sangai ko na che he. Hiti hun to ta ding na. Ai le, heo. O, khuya. Ama hi, keini jong tuni ka kimuto nai nalai hin. Ka nu, Nu Nemjaning. Acha masa, Pu Touthang te, ana luna chu ama hi chapa khat a ana nei hin na. Cha chu ama jong hung kit le ka pa nan kichen kit le kei hin nei kit hin, kei nong hi ucha mong mong kai hun. Ka nu hun thakhat mong mong hin na. Ka pa hun hi achom chom ahin. Keini jong ka hung kihet to hun le ka te chi hun ta. Ama jong hi tu chunga hi aloinu tong ka u jong hun ding le phante. Ho Khoyang loinu ama hi. Chu chu hinte, hene ki hung ding o. Ajo a hung ding do, U Semthang, ka upa jinu, nei kin he. Ka loinu na he tauvin. He ple hung ding o. Ama, hela hung ding o. Ama hi, songpi a chiang hin, U Semthang jo a hung houlim pa, naopa, ji khunu ma. Na, ama jong hi, nin nei ta. Asan ke na ring a hung he ka ke he se he. Pastor pu. Hung ni ro to nang. Ama hi insung mi jong hin Kuki Baptist Convention a dinga pastor, Central Church a upa pastor. Pastor he. Ama jong insung mi mama he. Jam ho. Ho he, Central Pastor. Ha hai dia. Se hung ding o. Ajo a hung ding do, U Semthang nao mama hi. Pasei, Thang Khosei hi. Ama jong hi, insung mi ai va tuna, tu cha ra na. Sa bo la pang le hung ke. A bon thom ke le. Tu bul da ma. Ha? Ka be nu. Ka be te ne ni ni ding yo no. Be ni ka ne, khat hi ni ni hin, khat hi ni chi na he. Ni hin. Niam chin he. Ai le. Abana, Soson, Ngam Khoson. Ka he lo lo nan se le. Ngam Khoson, ajo ba, Haosapu na, ka upa o, ka upa achapa tah pen. Ani na jo. Ngam Khoson, Home Secretary he. Mama, Thaya ma. Kan ho te to. Thaya ma hi ai le, na het so ke deu he. Hello, nam deu he na. U Seining chapa he na. Ngam Khothang naopa. Thaya ma he. Hopu. Hopu Jangkho hung ding no no. Ajo ba hung ding masa pen U Semthang chapa tah pen. Jangkho tu chunga he ama he. Insunga dinga, a gari gei gei a, na jouse a na ho kina dinga, kan nasatah la pen chu ahi e. Aloinu hung lou na. Tun achaina pen, alen pen pa chu nukha pen a ipan sa na. Nang hung ni ro to le. Nang hung phu kimu lou chu. Nang nu, nang ni hung ro yo no nang ni langa. Le, nang hung ni ro. Wa wa hung lou na. Ama hi Haosapu. Ngamkholen hin, ama hi anu hin na. Ngamkholen hin. Achapa tah pen hin. Ka u, ta Haosapu, ama um tapon. Aji hin, achapa tah pen Ngamkholen. Adang, Amen. Hiche chu kihetona hin tin, ka monu le ka chate ho chu nahet ta na. Pastor pu sei ko lo. Ka sei ta chu. Ha? Ka sei ta lo. Ka sei ta chu. Kipa amen. Tunin nahin thilbol ho hi ka vetna le. Kipa jong um in, kile phat lam jong um in na. Ipui pan man le mol in koima hou poi, ati hin ama hi. Kei jong hin ka sei val le, ti ta man le mol neh lou le ka ti, ka ni kho ni. Man le mol jong neh lou le, ima mol ka thei me na kichen le. Ahivang chu i phat lai le pha mi jong kina pha le cho cho ba bu. Na. Hung lunghan le chu pi na sei le man ti pha le. Lunghan pha le thil chom chu la ka ti. Hichu chu me custom ni te in ti pha le. Ijou ji ta. Chanu nga kanei. Nga lah a hin, a upen nu Ningneicha na hin, ama nite hin ahung dong in, kapang a, neopen pa chanu, mou in aga pang in. Mi unu ahina chunga, kava jong, unu khat in aga pang. Ale, ani na nu hi, ajouvin, pon na hin ko tauvin, ama hi aban sa. Ahinla, insung mi lunggel le, pu le pa lunggel, ahilou mi u si dei dan chu le. A u a pan a ban ban chang si le, lom jong kilom. Tulai gu kiu la Bible khang a jong vetna le hin. Jacob le apu pa pu lunggel doh jong um ji. Eiho jong chu i kisei sei sei ba mi Bible jong thum masa jong ana um ta. Ahia chu eiho jong chun ipi ta u che cha ja ja ta. Eiho chu i sei vang chu ahi chana i jui lou vang vang chu. Hitabang phat lai jong chu apu pan kum 7 ma lo bi sa. Ahi tabang go la chu in gel a hung kilom thim hiu hu na. Hia chu pute pate ho aching thei. Eiho ni lam thu khat chang pon na. Tuna, na hoi pi nei vam, tuna hiti le kiti jong lou na. Amsa thil ahi a chu. Alang khat na vang chu pu le pate khang le. Ei, a u nu na la hi thei pon te tiang chu ka. Ahi vang chu chong chu. In jong. Tan tia kisei ngam lou. A pate u tang kisei ngam. Ahi la thupi pen chu. A u nu. A u nu. Akilo ta a u nu. Ei, ka nao hi jong hichan gei a. I lutna hichan gei a, keini doh uva le, hiche sung thua hin, lung a kaina nei hih uvin, ka lung a lhei se le. Ama jong, ama bana, keiman, masa, boina sem ponge. Ahin ti teng le, a u tia le, kihou theina khat hung um ji a chu. Na, hia chu, a u nu, kamchang kile, maichang kile, ama hon jong. Tulai pati, hetna khang a hia chu. Chapang cha hi vang uva. O, thil aphat ding a Pathen thu ama. Amu masa ji nei masa, amu nokha ma. Chu chu, te te ti na. Ai boi ti an sei ja. Io lung le chu na. Hia chu apa te u te, akoi koi in, thil umsa chu, kigel jong le, o, ti khat chu, kigel hem. Ahi tabang vo la chu, hi tabang hom thei na ko na, na hon jong. Chabel chu bel khat vei nan tun uva, ni vei nan tun uva, athum vei na, nan het uva. Tuna hi tabang program i nei theina ho hi. A u nu a kon jong hi, chule Pathen phatna ho hi. Lo ne hi. Hijeh chun, bepa le insung mite kan kihou uva, bepa kamchang vailhahna ho. Chu a jong ka upa jong sei ta. Mi ho hin. Ai pi jong lungkai lona, akeng ding momo ti jong. Chule akeng ding, ahi a la khat, ahilou jong le, hiti ti khat. Nangho hi ka pachatna len tau chu. I kihou ni uva pat na, kei hi mi kam tam kei a. Seikhel, seival tampi jong ka nei mai thei a. Nangho hi thipchet a toh a hat te. Kei hi asei a hat, atoh imacha lou kei. Ahile, keiho jong chun, ipi jong le, mun dang dang, phat dang dang a chun. Dangkai le hijat, keng ding le he, akisuisa, thingko, thingjung, ajat jat na ma chu na. Support sa kit a, ajat jat. Hichu ma sa, sei lou chu di ta, sei ding a chu na. Ka kihou uva chu, insung mi apa te u te, me pa, kihouna chu. Ipi jong le, lungkai louna chu, akeng lou khan. Hi la da. Tun lai sui. Bunu lu ta kiti jing ahi na. Ji jong ki la ta chu kei khan. Ahivang chu non na hin bol dan ho. I vet na le chu. Kiphat lam chu. Dona jong, atu ti la khat ti pi tam ke khat chu. Be ho, kihou ho jing. Mo kilo lai bang bang a o. Alang lang a, be te ho boi a boi. Tuna ka be te ho jong. Amna chia lungmong ta na ka ta lou ka ho koma. Tuni jong ipi ti ram ta lunggim nu khama. Umna jong umlou. Nom ta ma le. Ipi ti ri hita, thipcha chu na hiti vang. O hano, na hung ko no le sapa, ke hi na ba yo. Ke ginchat lou, pe a hung kia kin mang ba kyo, yo ko upan se ba nga chu na. Kikin liu chu. Ari ta, hichu chu ipi a kisem ta le. Tunia chu kihon, ka gel lou chu. Tute hon. An po kham kham chu san di hi. Am dan khat chu na. Atu ti khat ti, ta kinung le na ki la. Ima. Ahilou le chu chu hoi poi che. Ti hon masanga chu mi, ipu ipa te khang chu. Chom hoi pi kibun ji jong um na chu na. Ahilou le, thua chu na ta. Kikal a kihel khona kei nang kiti a. Be ho jong chu ucha naocha na be hung hi phat a chu ai langa pang a pang keng keng a kisam bului ji dau hi chu. Ai a chu tu ka gel a le chu. Imacha thu lo jong. Imacha da hon. Nahin bol ho hi, tuni kihon jong ka kipah. Ahinla, ka kipah ve ti, hiti tan ti chu, um thei nai lou. Na, jing nikho le pepan jong sei nan tin, Sabbath chunga chu nahin po ho jouse chu, alhom hen lang, atam hen lang, ipi jong, sel gol hen lang, sel pi hen lang, ase, ipi chu jong le. Jing nikho chu, hung hi ding. Ahinla tuni la, kong din lo, lo na pen ta chu. Mun dang dang a jong, thusei jong na kipang ji in, akiang ding ahile kisei. Ahilou le, hitabang a rate pa. Ahilou le, hichu namu jou lou va le, dangka hi a. Akisei ti, amahon jong. Ei, lei sa ti jong hi a, chule, sel gol hi ti, ai da hi sai la, thep chan a. Na hung kon, ya hi, pute ho hi. Keiho dinga chung kijo ta chu. Ya, pute le hung kiho va, ai pi jong le, na hon, thil, nan bol na chung va hi, jing nikho hi, Sabbath chunga chu, insung mite kong keu va chu be pan. Ahin simlhah ding ahin lai na. Hiche chunga chun, ipi ham deisah a thilpha bol pa jong hi, tuni lha hi, kei chu kileu lou nai le. Ima jouse tun lha ban che lam kati le, ka bepa le, ka u ka nao chun. Jing nikho le, chabel a, eihon, eiho phatna chu, ibol diu ahi ti la le. Hiche dinga jong chu, nangho jong chu, nam na chu alungmong tah nam diu, jing nikho jong le program khat inei nalai ve. Na, hia chu thilpha bol ho chu tun lha kabol thei diu. Jing nikho le hin, hiche jouse kan bol diu, ipu ipa custom, ipi ham, dan le mol ho, ahilou le, thil le lo ho, umdan chu, custom ho chu, jing nikho a hung che ngen ding nalai. Chule, tuni lha theng jong hi, keiho kin program kichai te, keiho insung mi jong, bepan jong seina te, tong tong khom na, jing nikho a hu, kamchang khat chu kan vailhah diu hung hi nalai. Hiti chu in, kakipah le jing in, jing nikho, kathat lam na ding pon, jing nikho program ding ho jong hi, kahung dindoh vang lah le in, be le, insung tah le kei chun, kei sei lou lou jong chu, bepan jong hin be in tin, hin sei jing in tin. Kei khat le tu bepa ngan sing a te sei lou, kei hung thah ding nge ti kit le phat kamai le tin, ti chun bepan ei hethem in tin, tu chunga hi, bepa sei ding, alou phat le, avah vah sei tante, ama in ngan sei masa jiu chun, kei sei lou lou sei jo hen lang, amasa sei lou lou, an sei ding lou chun, apha, agom kadei ji chun na, hin la tan tri la. Tu chunga hi, khatvei jong kana sei tan, insung kihou na kabepa, kaman kasei in, chule alanga, hena lam chu kahe. Numei satha, nulam cho, sani, katha ding ahi, golvah hilou, chule, mipi cha a kabol ding ahi, ti insung a jong kana pon, hiche dungjui a chu, tunia hi, kakipana lentah chu, bepa a hi, sani kithat ding ahi chun, numei satha, chule nulam sap, sani che ding ahi jeh chun, atu le abe chung hen na, agen chung hen na. Ajou khat le, mi keh khat bou, bou tamtah tah ama chu na. Hia chu mu hen lang, amit cho el bai ahilou le, achan moi pa, damna mi na ta, Pathen ven lang, apha nai ti pha le bou, ahu ti le kibol pon te ta hi ken. Kakima hon chu. Nangho hi, naphat dan dan u hi. Natahsan dan dan u hi, athisa kithat jong le. Ko kabepa kasei le. Hiche lang chu lungop kaina nei hon, ana bol jong ti lang, kei ho chu. Natahsan dan dan u chu, kakile phat lang. Ahile nangho, nan nangah ta vang vang le. Tua jong hin ni na ni. Ahile ta chu bepan sei phat na chu mi jouse lungmong ta, lunglen ta. Ahile keiho chu kile vai. Kana mitmo na kha chu kabong chu, nidang a kihe chu tunia chu kana lha. Anu jong hung jina dang ho um na kiti chu. Bo tunia chu, choma lha chu. Pa achal khat ajui kit chu ama chu han ke kinai ngam lou. Ka tao, ka long, ka jum sori tang, ka kijum sori, ka lungkham na na chu, ka lungdam na, meithal kong kila kit. Ka jui le la, ka me, ka me pil la li. Ka ke me hial lang, kilha so la, ka ti ya. Ka loi nu vei ni kan ko. Na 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 kan thoi. Pathen na ko lang sa na. Ya so bom so vai ge diu. Jong le. Gen ni a dinga chu, numei satha, len lam chama hi in, ahinla, hiche chunga chun, sahab ima ho, hung che ding ahi a chu, tu le cha chat kim ho, chule, tun lha hung lhung ho, jing a jong kisei thei lou chun, mipi gol ba hi jong le, ka tu ka be sa hi ne kha, thom in ati phat na chu, vohcha khat ni ka hol be, vohcha ni le, bong khat ahi, ahivang a chu, nangho a dinga chu, Vohcha ni kiti thei talou ding ta chu na. Vohcha khat le bong khat tho tho chu. Jong la thil um dan chu kati ahi na. Bong khat le vohcha khat chu um pa chu. Ahung lhahsam ni a chu. Tu le be ho ni te bol te ti le tuna chu. Ka tak na. Voh khat chu ka kai be u. Hichu ahi in. Hia chu, ati jong le, i kitahsan nau le, i kisun nau le, i kiginchatna pau hi, asang mama jing. Hia chu keihon jong. Nahom lou beh a chu, kana bol jing uva. Hia chu, jing jing kah le mi ja, am na chu. Hichu a ta hi. Tucha ho hi, tunia, jingkah pat a kipat a, insunga chat le uva, sa jong abol uva, tun ha jong neh uva, jingkah jong la hon. Tuia na hi chansa koi ding, jingkah la hon, ahon u le, pung 9, agei pen a pung 9 ne, ahile pung 9 kine ding la, pung 9 run la chun, hitabang meeting hi nei pe pe uva na. Hiva chu kihon bol ding lou ma ka bol le. Hichu kichai chai le, 11 makhai program chu kin thing program chu na. Hilang chu i jun u le. Hiva chu program kipe, kichai chai le, mipin chai ron u le. Ei kikhan diu ta. Hia chu thil jouse tulai a thu le la bu na. Nisa bum khum lou ding. Ani uva hi thil jouse, in a ma lou ding. Chi hi program hi agan na thei chan ding a chu. Hiti chun, Kepa sei ding jouse sei jong. Am dan chu na. Yo ka kingan sese lang. Chun kei sei lou ho sese chu. Kepa sei kit in tin. Chitei lou a kipa chu che dang um jong hin tin. Jong le. Alang pe khat na program le pau chu. Hiche chu ahi. Ti chu kan sei. Kipa min. Ti in. Le va ka upa jong sei dan. Mi kei khat hi, anumei apasal kingai a, kum 100, kum 10, kum 100 um nante, um nante. Jong la tu chu kasei pen ta mi la la kisei. Ka kipana len ta. Amani jong hi kihe behseh lou mai pon. Ahivanga, tunia ka u sei. Apa le anu in, hiche kachanu Thingneinem ima hilou. Na, mou ding le, cha dinga, ahin hol a, hiche a kona chapan jong, anu pa thu ahin la a, jum khat chu ahin tun phat uva chu, kidang chu na. Hia chu amani ki, mi kibang chu a, ke, cha ke anu pa ke. Ta amani anu apa jong hin ahin hol. Anu pa hon a achan a sa. Hia chu atu be tong kona, langa jong katu kabe kan sung mi to. Thil hi kibang lou chu. Tu chunga hiche chu he chu ka pu lou na. Hiche chu ka ngaito a le. Tui lung ka to jong na. Ka gel jia le. Kiphat lam na ka rim. Hia chu ka chan. Ipi jong min sen gel. Hijong Pathen in na taona, na taona sa hi. Kiletsah thei. Na kineo sa. Veisen nang dammo nang iti jong na chun. So hi. Thil hi. Thil kidang, thil bol hi, kati ma hi le. In, Pathen in, ka u teni jong, alungtup lunggel, sanga ho jong, pha jong, Pathen phatthei boh hen tin, hiche insunga kona, ima hi jong le, amahon sunga dinga, thil pha, ahilou le, maipana tampi, ahin sosah ding chu Pathen ahi chun, Pathen loupina chang hen lang, pa hina a, chomcha kahung houlimna chu kakino ji hin, kabepa dong tampi kasei ta chu, chong chu, keini hi kihethem sa kei a. Hia chu aman ahi chu ahethem jeh chu, hin sei masan teng kei achat agei hi nge tia, hia chu kahung kimalam ahi ta. Seisem le kingaidam u te na. Chan chu dan te pai. Lai mo, sei ve ding. Phat le nikho tan a. Natohna chunga thohhat jingin. Pakai phatna songin phatin in. Taona toh thon lang malam son jing jingin. Gol nei, heng nei ding nahi ta. Singsun mite ngai lheh jing jongle chun, lunglam ngaina hinkho mang hi. Pathen in na phung channa ham jang bou in. Chomang pa thilsem lah a khanghoi pen, sana khanghoi lai bol thei la. Christa jal a houbung ho, singsung mite, na loi le na pai te, Christa hamphatna chang ding ka hin lha ve. Ka hin lha ve. Pathen loupina hi a, hamjang phatna phung channa a, minu Ruth bangin dettah in, hatah in, na Pathen chu la lou jeh in, na Pakai chu la soh hih in. Nalhunna ding insunga kipana, hamphatna le vangbohna, kitona le pankhomna, tunin Christa mapuina jal in, Christian insung simlo ding ka hin lha ve. Ka hin lha ve. Pathen loupina hi a, hamjang phatna phung channa a. Amasa penpen in, tuni ichanu Lhingneining kingneina dinga ahung kikhom u le nao, chule sopi sa le lhanga hung ho jouse, amasa pen in ka ngailut nau salam kahin bol in ahi. Iphat nou, tuni kimanchahna diu khatvei phunlhahna hin nei inge katin, kingneina dinga lhahna le vangthumpina kin gon. Kin thempu Reverend Mangpithang Haokip, Pastor KBC number 10, amun T. Lancha Baptist Church. Anikho, 3rd December 2024, aphat 11:30 AM. Phat homtu Pa Ngamjapau ME Secretary keima kahung hitan, mipi la sahkhom, houbung la number 4, hichu nungah hon holdohsan nakoi uvin lang. Thangvahna tao Pastor Jamkhou Haokip Central Church. Lemna thusei le maicham Pa Ngamkholen mi upa. Recommendation Pa Ngamkhoson houbung Secretary. Lhahna le vangthumpina kin thempu. Labung BYD T. Lancha. Houlimna khatna a insung mite, nina houbung, thumna Gambi, Vahchoila nungah Hatneikim, houlimna khatna pute, nina nulam, houlimna nungah Lhingneining Haokip, kipa thuseina Pa Nekhou, Bepa, phatchoina le chadonna taona Pa Letkhohen houbung head deacon. Hichea chu akah la hi khat le ni injeh nalai diu ahi. Hichu alhangpi khat a kahin phondoh hin tin. Tun mipi ibonchauvin ding khom u hitin, houbung la number 4 chu sahkhomna nei u hitin. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong sohgenthei te, michonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nang nahi jeh in. Na miten asinmo athumnau pe jing. Na chate kah le hamna ngailhih jing jingin. Thudih a thilpha bol na nunsun ngai poi. Kipah uve Pakai, na lungsetna na umpina jal in, tuni program te kana gon nauva nangma nei lolhinsah uva, aphat amun kalhun thei tah jeh in namin kathangvah uvin kahi. Pakai, kakimanchahna diuva hin, te jouse lhangdoh a, eihuhhingpu Jesu Christa mina koma katao ahi. Amen. Lemna thusei le maicham Pa Ngamkholen mi upa, ama phat ipeuvin ahi. Pathen in phat pha damna eipeuvin, tuni a jong hitobanga phat loupi tah a hou mang thei a i um jeh uvin, amasan phat pha eipeu Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin, amasapen in, lemna thusei ding akihi jeh in, kipa thusei ding kahi lou jeh in, ajou khat le kipa thuseina seipoi tin hin gel kha uvin atin, lemna thu bou kahin sei ding hin tin. Amasapen in Pakai jal a jana chang, tuni a minister a eipanpi u, Gambih Pastor Pu Reverend Mangpithang, chule tohkhompi Pastor ho hi in, Evangelist ho hi in, houbung lamkai ho hi in, nabonchauvin, insung miten kalemnau kahin phongdoh masan ahi. Achang changa kahin sei lou ding ahi in, ina hethem uvin lang. Achang changa isei a le, seikhel um nom in na. Hia chu achang chang a kan sei lou ding ti chu masapen a kan sei hin tin. Chule, abanin, tuni a program lolhinsah thei dinga, kin le dong kho tah tah hin dalha, sah le lhanga hung kalsong, nu le pa, pi le pu, u le nao, nungah gollhang ho jouse jong ka lemna kahin phong in ahi. I lha u, i chanu, i naonu Lhingneining, amaho hi hung lou hen lang le tuni a hi kipui ding umlou ding ahin. Amaho jong ngailutna neitah a, tuni a program lolhinna thei dinga, amaho jong ahung kipui thei jal uvin amaho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hin, mipi ho jouse hi insung mite in, nabonchauvin ka lemnau salam kabol jou pouvin nei ngaidam uvin ti chu kan ngaidam kan thum hin tin. Hijongle, tua hi, tuni a hi keiho insung mi, hiche langa tou sese keiho insung mi ahin. Hia chu amaho sese hi hung ding in tin. Tua hi, akibol lou jouse jong, aboncha in, salam akibol nai tan alah theina diuva, keiho sese hin, insung mite sese hin, hilanga tou insung mi adang dang ho jouse thakhel a, kajih lang chu khut salam kan dop diu chu a chu, i kisalam nau heta, i san soh kei diu ahi o. Hung ding uvale. Khut jih lang chu dop u te. Hiche hi, insung miten nabonchauvin, namichan cheh in, lemna kape jou pouvin, hia chu chulai mun a hi, nabonchauva kan lemnau ahi ti chu, mipi ho jousen, i lem soh kei nau ve tan in kigel diuva, lemna thu kan sei hin tin tuin, abanin, maicham a toh hung kitho ding ahi jeh in, tuin insunga minu, kanu in, kanu Hoinu in, maicham luidohna phat hin lan tin, chujou tengle ken achaina kan lah kit ding ahi. Maicham ka luidoh masangin kipa thu ka sei nom in. Ipi jeh a kipa thu ka sei nom ham tile, Pathen anga kana tao chun Pathen nangin gou neipeh cha hi mipi angsung le nangma dei banga ji neina, ahiloule kiang neina, aneina a, na angsung le mipi angsunga kipa thu ka lhut ding ti pa hi kana taona ahi jeh in, tuni in Pathen in kei gel sang le kei ngaito sanga hoijo le phajo in eimapui in, tuni a mipi angsung le Pathen angsunga hitabanga mai antah a kahung dindoh thei a, kipa thu sei thei a ka um jeh in, hiche ho jouse hi Pakai Pathen phatna jal ahi jeh in amasa penpen in Pathen ka thangvah na ahi. Chule tuni a Pathen angsung le mai antah a hilai muna kahung dindoh theina jong chanu Lhingneining ama in Pathen aginna le nu le pa asei angai jal a, tunia ama jal a kona nu le pa sopi a u anau mai antah a tuni nikho chulai muna ahung kidindoh thei a hitabang program akinei jeh in ama jal in jong Pathen ka thangvah na ahi. Pathen in eilungsetna, Psalm number 121 na chang 1 nan, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahije, ati kagel la le. Pathen in twisih ahung a, ahung kijil a patna, phatthei ahin boh a phat phat cha ahin khansah a. Tunia kiang nei thei dinga akoi ho kangaito le kakipah mama jengin, achu kipa thu seilou thei kahipon, tunia Pathen in hichan chan ahin pui jal a, anu keima in maicham kahin luidoh in, chule ama jong, ama jonna lama Pathen in phatthei boh intin, Pathen mapuina jal in minu lolhing tah hung hihen lang Pathen in agel sanga hoijo le phajo in mapui jing tahen ti chu achaina a kahin seinom ahi e. Kipa umin, maicham luidohna jong akichai tan, hijeh chun tunia mipi ho hin genthei tah a hung kihung a, akipah pouve tia nei gel mai thei uvin. Kipana thu seina ding hi achaina ahi jeh in, mipi ho jouse katepna nom u chu aphat achai chan geiya kipana thu chan geiya lungmong tah a akin a pang dingin avel in kahin temin ahi, keima phat chan chu tante, kakipah e. Vahchoila nungah Lhingneichong ama kou hitin, ama ahung kichai chai le recommendation dohna pa Ngamkhoson houbung secretary aman aphat ahin kilu pepe ding kahin teme. Nikho ho hi ahung chalin, gol ngai toh khenna ni alhung tai. Nasa nakhang hoi chu tuni hin, che ding nahi tai, gol ngai damsel tan o. Gol ngai keng nei ding nahi tai. Singsung mite ngai lheh jing jongle chun, nunglam ngaina hinkho mang hih in. Pathen in naphung channa Hamjang boi. Nachun le najonna homtho bangin, nama jon mite homtho hung hin. Miphung chang ding nahi tah jeh in, masang nahinkho dalhan lungthah kengin. Gol ngai keng nei ding nahi tai. Singsung mite ngai lheh jing jongle chun, nunglam ngaina hinkho mang hih in. Pathen in naphung channa Hamjang boi. Miphung nachan nia pat nopna dana, nathohna chunga thohhat jingin. Pakai hatna sungin phattin in, taona toh thon lang malam jon jing jingin. Gol ngai keng nei ding nahi tai. Singsung mite ngai lheh jing jongle chun, nunglam ngaina hinkho mang hih in. Pathen in naphung channa Hamjang boi. Minu lolhing tah ahung hi dingin avahchoi laisah u Pathen in phatthei boh peh tauhen. Amasapen in nikho phatah eipeh uva Pa Pathen thangvahna ipe masa uvin ahi. Chule tunia hung kalsong nu le pa nungah gollhang, tuni kin gon naonu ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, nachung cheh uva houbung thakhel in jong kipa thu kahin phongin, tuni nikho hi kei phat hi recommendation pehdohna, simdohna hung hi ding ahin. Thudang ho hi tampi hung kisei le, sei ding hi tam a tam ding, ama chungchang thu hen lang ipi hijongle. Hijongle, hicho chu hin ha seida tang katin. Tuni nikho a inaonu Thingneining hi houbung miten jong kangailu uvin, Ahinla, peh jou thei imacha jong kanei jou dih pouvin. Tuni nikho naonu a ding chang khat kasei nom chu, houbung mite hon kakineppi bang uva hi nang jong nakeng neina a, minu lolhing le nahoubung mite kineppi bangtah a nahung um ding hi houbung mite hon nachunga kangaichat u le kadeisah u ahi ti hi naonun tunia nakichin dinga kaseidoh nom ahin. Hiche toh lhonin tun keiman recommendation hi khatvei simlhah nahin katin, kanei jou tengle Pastor pa khut a kahin peh le keima phat chaina hung hi ding ahitai. Office of the T. Lancha Baptist Church, KBC number 10, Singngat Subdivision, Churachandpur, Manipur, 795139. Date 3/12/2024. Recommendation, Miss Lhingneining Haokip hi Pa Jangkhogin Haokip le Nu Vahjahoi Haokip goupeh chate numei lah a athum channa ahin. Ama hi houbung sunga jong vetjui thei tah le gunchu tah a pan hinla jing houbung member khat jong ahi. Pathen phattheiboh ahung chan a jinei thei dinga ahung um toh kilhon a, houdan thenga jinei ding ahin gel lhah hi houbung miten jong kakipapi uvin. Hiche toh lhonin Deacon Board in achungchang thu kholna akinei jin, Pathen houdan thenga ajinei mona ding ima kimu lou dungjuiyin, houbung miten hiche seiphatna lekha hi kahin peh u ahi. Apen kum hi date 3/9/2000 ahin, atuilut kum hi date 1/2/2015 ahin, chule tuilut sah hi Pastor Onkho Haokip ahin, chule Pa Letkhohen, houbung head deacon ahin, secretary Ngamkhoson Haokip. Hiche recommendation iphonlhah nau, isimlhah nau hihen lang tuin, Pastor pan chin lahpeh uvin tin, keima phat chaina hung hitante. Tua hi lhana le vangthumpina kin thempu ama ikou tauvin ahi. Masapen in chanu, naonu, Lhingneining, houdan thenga jineina dinga athua nasei gu hilouvin, pentui in najih uvin, pentui a ijih gu hilouvin, aphat le nikho te ho Pathen in eipui lhung uvin, tunin ama lhadohna le vangthumpina program te ho muthei a i um tah jal uvin, itobang phat pha eipeuva i Pau Pathen masapen in thangvahna kahin pen. Chule tunin nao Lhingneining ahin, chule lama hung tou a insung mite ahin, chule chelanga ama Amazon dingte mopui a hung ho ahin, chule tunia ama lhadohna kin le ama vangthumpi a hung kalsong tohkhompi pastor ho, Pakai jana chang pastor ho ahin, chule evangelist hen lang, houbung lamkai, gambih lamkai hon lang, nute pate, chule gol le pai, nu le pa, chule u le nao cheng, chate cheng hijongle, nabonchauvin Jesu Christa minin kangailut nau le jana salam kahin peuvin ahi. Gal nei lai hijongleu hen, Pathen in eiho gamkai sung lungmong le lhamong a eikoi nalai uva, tunia jong hitobang houdan thenga jinei ding ichanu lhadohna kin loupi tah imu thei jal uvin jong vangpha ikisa uvin, avel in Pathen thangvah uvin ahi. Igambih sung u adeh in Kuki Baptist Convention context in kakisei le, gambih number 10, pate, nute, youth te, chule gambih mipite ho taokhom teng le chate ho jinei ding chungchanga ana kitao jingin, houdan thenga jineina diu Pathen in nute pate chule gamsung lamkai ho taona san jal in tunin hiche lai houbunga kona jong chanu Lhingneining houdan thenga lhadoh thei dinga i um thei kit jal uvin, avel in Pau Pathen thangvahna kahin pe kit in, hiche lai houbung hi adeh deh in Tilanchah, KBC gambih number 10 sunga um Tilanchah houbung hi Pathen phattheiboh ichang uvin, Pathen ngailutna ichang uvin, tunin adeh deh in jong ihoubung sung uva tukum sung 2024 sunga hin chanu thum hi, tunia apumin thum hi kilhadoh tai ti pa chu kaga seidoh nom kit ahin. Masapen a chu January lama chun nalha uvin, koi tai min chu. Themsi na, Themsi nalha uvin. Abanin April lha in Tingcha in lha uvin. Tunin December. Kum kipat, kum kim le kum kichai in, tun nungah khat nao lhing nei ning, lhadoh thei kit dingin i um uvin ahile, kavet na le houbung dang sanga Pathen phattheiboh ichan nau, khosung dang sanga Pathen phattheiboh ichan nau te ho hi kamu na hile, kipa um kasa lheh jengin. Tuni chan gei in houbung ho hi Pathen avil e ti hi imu uvin, avel in Pathen thangvah kit uvin ahi. Nao lhing nei ning hi ihe uvin. Pu Janggin le Pi Hoinu chanu ahin. Chanu la jatna hi vang chu kahepon. Jongle, card a chu imu diu ahin. Jongle, seipong katin. Ama hi Pathen phattheiboh achanna, tunia hitobang phat loupi tah amu thei hi, anu apa jal ahi ti pa hi kaga seidoh nom kit ahin na. Ajeh chu anu le apan phatecha ahin khoukhah lou a hitobanga houdan thenga jinei na ding na, lunggel jong hi anei lou ding ahi ti tahsan aumin. Tunia anu le apa hi, tunia nao in hitobang gollhah kin abol thei ho hi, a credit hi koi ham tile Pathen ahi number one, number two anu le apa ahi ti kasei nom. Nu le pa taona vanga tunia nao chanu lhing nei ning, houdan thenga loupi tah a lhahdoh a um thei ahi ti kamu in. Hilaiya, Pu Janggin ahin, Pi Hoinu chunga jong, chule insung mite chunga kipa thu avel in phong uvin, amaho jal in Pathen thangvah uvin ahi. Lhing nei ning hi houbunga dinga jong hom thom tah ahin. Tunin ala dingte hilanga sopite ho hi avangpha uve ti kasei nom ahin. Chule alhunna ding insung goi louvin houbung jong ivangpha uve. Ajeh chu ama hi lasa them, lasa them ahi goi lou, lasa lunglutna, lasa lunglut, lasa them, lasa lunglut. Kei hi lasa kalunglut, lasa kathem lou. Na, hina chom chom kin ama hi lasa them. Chule lunglut mi ahin. Achu houin kaikhom seh le hin, Pathen la a, Pathen thu la a, houbung mi tilkhou jing tah khat chu ahin. Kei jong hilai kaum sunga hi, adang dang jong chu um nan, adeh in tuni ama jinei ni jeh chun, lhing nei ning hi kapachat in, houin kai Pathen houkhomna jong sunom tah nungah khat chu ahi ti kasei nom na. Chun, hitobanga Pathen vahchoi la lunglut tah a sathei le sanom, sathem, mou a inei khah diu hi igel a le, Amazon te ivangpha uve, akilah ding te ivangpha uve ti tuna kasei nom na. A insung mi jong it mama intin, houbung mi jong it mama intin, gambih ahin dalhah ding hi ken jong ka it e ti kaga sei nom e. Chanu jal in Pathen thangvah uvin na. Chun ama jong malama, Amazon na, nupi hita jong le chun, jinei hita jong le chun, Pathen vahchoi la thanom tah a sa jing dingin jong avel in, hiche lai gambih, hiche lai houbung, Pathen thu la a houbung mite ho atilkhou bangin, khulama jong insung mite, houbung mite in tilkhou jing in ti chu keiman kipa thudol tobang a tepna jong kahin nei kit ahi e. Hichu kipa thudol a themkhat kaga sei nom ahin, tuni chanu lhahna nikho, lhahna le vangthumpehna tin. Thucheng ni kigom ahin na. Lhahna chule vangthumpehna. Achu alamkai ding kei chu hung hi jongleng, ibon uva tunia hi, ichanu ilhah u chule vangthumpeh a hung che uve ti ta, ti pa hi tunin isuhmil lou diu kanom lheh jengin na. Ilunggil uva taona nei puma phat hi ana mang dingin Pakai min kahin tem uvin. Chulai banner lah jong hin akitah in, Bible chang tuni ama lhahna le vangthumpehna a Bible theme chu hile Genesis bung 28 chang 3. Pathen hatchungnung chun phatthei naboh henlang, nacha nanao thalhinsah hen, napunsah hen. Hitichun vaipi hon khat in hung umdoh teijin. Pathen thu hin athuneipan eiho jouse a ding adih in tunia ilhah u le vang ithumpi u. Ichanu Lhingnei Ning a dingin athabeh in Pathen in phatthei bohpeh tauhen. Pathen henga taona chomcha nanei ute. Pakai, kakipah uve, naphatna ho jal in tunin kachanu, kanaonu, Pakai, Lhingnei Ning houdan thenga lhahdohna ding koi kin kana gonna ho, aphat le amunte ho neilhut uva tua jong program banbana kahung che thei uva Pakai. Hepa, nangma angsunga vangthumpehna program te ho kahung lut thei tah jal u namin kathangvah u ahi. Kachai kahseuvin nalhagao neiumpiuvin, nalhacha neimangchan, ama jong in mangchan, mipite ho neihin mangchauvin tia chule nathu nala chomcha jong kahung kitilkhou nadiuva, ama ding keiho jouse dinga phachom tah neihetsah uva neimusah diuvin ka Pakai Jesu Christa min kahung taokhom u ahi. Amen. Ajou tengle chomcha, Pathen thua chomcha hin kitilkhou utin. Jou tengle, nao Lhingnei Ning hung dingin kanti tengle hung ding intin. Ahung ding tengle, ilanga anu le apa na hung doh intin. Chule khulama jong, atehpi, atehpu ding, amajona anu le apa ding hung dingdoh lhon intin, chule houbung thalhenga hung kalsongna, houbung lamkai ho ahung ahile hung dingdoh peh uvin tin. Nao kikhut hetna, ahiloule kikhut lhehna kati, kikhut lhehna ana nei utin na. Jou tengle kahin taopeh, jou tengle kati achaina na. Keiman phat hi chu kahin nei kit ding ahin. Ana kimagotna diuva chu themkhat kaga seinom ahin. Ipi jongle, tun, Bible chang in sim u chu ivet na hile, tuni Lhingnei Ning ahin, chule insung mite ahin, chule amajon dingte ahin, chule, tunia hung kikhom hon ingaito khom diu chu, hiche laiya banner a hung kitahdoh, Pathen hatchungnung chun phatthei naboh hen lang, nacha nanao thalhinsah hen, napunsah hen. Genesis bung 28 chang 3 hi ivet na hile phattheina ahi na. Phattheina lah a jong phattheina sangloi tah khat chu ahi. Pathen in phatthei naboh hen lang, nacha nanao thalhinsah hen, napunsah hen. Hiche lai aban khu amahon hilai a hin ajih jom tapouvin, aban khu ivet na hile, vaipi hon khat hin hung umdoh teiyin ti asei kit nalai chu. Phattheina aloupi dan chu kati hi, hiche lai akiboh dan na. Hiche ivet na hile, Isaac in achapa Jacob phattheina ana bohna ahi ti imu uve nai. Atunia chu, Lhingnei Ning phatthei bohna ding chu hijongle, hiche laiya Isaac in achapa phatthei abohna thucheng chu ahi ti hi imu uve nai. Hichun ama hi Haran gama apupa koma, Laban koma ache kona hi apan availhahna ahi ti chu phatthei abohna na. Achu phatthei bohna pa hi ivet na le Jacob hi chang am chang lou ham ti ivet na le, achan dan dan chu ajeh umlou ahi na. Hia chu minu mipa phatthei boh kiti, Pathen thempu ho phatthei boh kiti ho hi athohna ahipoi ti hi hiche Bible chang a jong imu dan khat chu ahi. Hia chu hiche lai Isaac in achapa Jacob phatthei abohna hi Mose ahipoi. Jacob phatthei ahin bohna ho ahi. Apu Laban koma achanu, aji dinga, Leah apeh, Sarah apeh, Sarah kati, Rachel apeh na. Ahile Rachel le Leah sohte ni jong chu khat khat anei kit hin, amani jong ji anei kit. Amaho kona cha hung peng. Israel phung som le phung ni tiu na. Mi som le mi ni. Amaho phunga kona Israel te hung pung chu. Hiche ivet na le, hiche laiya Isaac in achapa phatthei bohna ho hi aguilhung e, aguilhung soh kei e ti pa hi akimu e. Chubanga chu tunia, Alhacha keima kahin, tohkhompi ho, hung kalsong ho hi. Chule insung mite ni, ani gel ahi. Chule ama vang thumpi a hung ding, hung eiho jouse nute pate ahin. Nungah gollhang ho, agol apai. Ibonchauva tunia, ihung u hi, phatthei ama achanna ding. Phatthei boh a hung ihiuvin ahi. Tunia phatthei ibohna pau hi, ama chunga hi, um teitei ding, guilhung teitei ding ahi ti hi, tunia iseidoh nom u ahi ti chu kasei nom u na. Bible a ivet na ahile, Bible them hon, phatthei bohna hi thucheng hi, 32,500 aum e ti chu. Ahivanga tamtah um jongle, tunia hiche phattheina chu kimo chan ahipoi. Lodoh ngai e tina. Eihon het u chu. Kilodoh ngai e, kiholdoh ngai e. Tunin hiche laiya banner a, tapa len Pathen hatchungnung chun phattheina boh hen, nacha nanao thalhingsa, napunsa hen tin, kisei jing jongle tunia, ichan u lhing nei nei ngi, hiche phatthei bohna dinmun a naum lou ahile, phattheina chu nachan lou ding ahi ti kasei nom. Phattheina hi lodoh ngai. Hiche lodohna dinga chu number one. Psalm number 128. Chang 1 a pat a chang 4 chang 5 lang chu ivet na ahile, ipi asei em tile, Pakai ginga, adanthu banga chonpa, na, chonpa ti vanga chu, chonnu jong asei ahi ti hi tunia lah diu kanom in ahi. Anunnom ahi, abanban khu ivet na ahile. Nangman natohga, nakhutso natohga, naneh ding nom nasah ding ahi. Insunga pasal dinga kisei, pasal minpha jeh a chu, najinu jong, na, lengpi gui ga phatah bang ding ahi. Nadohkhang a nachate olive thing balha bang diu ahi ti chu. Israel te context a kisei hin, pasal bouseh kisei thu ahin na. Eiho, Kuki te context a gasei dinga chu hiche lai hi. Bible hi kijih hen lang hile, hiche lai hi. Pakai gingnu, gingpa kiti ding ahi tah le. Tulai context in ga kisei le na. Hia chu phattheina hi kimo ngai poi kasopite ho. Lodoh ngai. Hiche na dinga chu tunia, chanu lhing nei nei in. Hiche phattheina hilai a banner a, insung min tah hen lang. Hilai a Pathen la chonna taopi hen lang. Chule hilai a pia, houbung mite, ngaicheng u hen lang. Vang nahung boh jongle, phatthei bohna nachunga alhun jingjing theina dinga chu ipi ngai em tile, tunia Pakai ginga adanthu banga chonnu ihi angai ti kasei nom na. Nachonpoi kati ahipoi. Nanu le napan, chanu khat na nahin a pat a, tuchan gei chu nanu napa thu nangai a, Pathen dei a hinkho naman a, Pathen lungdei a hung chonpeh nahi toh kilhon a, hitobang chan gei nalhun ahi ti kasei nom na. Chutoh kilhon a, hiche kalval a chu ipi ngai em tile, step khat chu ipi ham tile, step khat nakalse ding pa ipi ham tile, minu hinkho naman ding ahi tah na, jing le thai le. Hiche a pat a hi, midang, michom insunga nahung, minu khat na nahung um ding, mounu khat na nahung um ding, ji khat na nahung um ding. Chule navang, Pathen phatthei boh nachan ahi jongle chun, chapa chanu nanei thei kit nalai ding ahi. Hia chu namalama phatthei nachanna ding ahi, ipi ngai em tile, Pakai ging jing minu. Chule Pakai danthu banga chon jing minu nahung hi ding hi Pakai minin avel vel in temna kanei na ahi. Chutile hiche laiya Sam lekhabu a kisei Pathen phatthei bohna ho hi tunia nang le kei jong ichan jing nalai ding ahi ti pa hi. Nahung chan jing toh kilhon a, malama jong nachan jom jing ding. Nanungsanga nahung chan banga, namajona jong hiche sang hoi jo le pha jo phatthei nachan a. Chule nacha nanao thalhinsetna Pathen in nahin punsah a, nanga kona hi changem khat na akhang akhang a, pia phung le chang hung kisutna minu nahi jing thei ding ahi ti pa hi tunia kasei nom ahi ne. Hichun chapang cha hijongle chun minu khat na nahung din ding tah jeh in Pathen gingin danthu bangin chon. Anina kasei nom chu, ngailutna hinkho mangin ti kasei nom na. Najipa ngailun, chule natepi natepu ngailun, na insung mi ngailun, nanungsang, nanu napa nangailut bangin amaho jong nanga dinga new family tah nahi na. Hia chu nanu napa banga nagel ding, na u nanao banga nagel ding, najipa nangailut banga mi jouse nangailut ding, ngailutna hinkho naman angai e, phatthei channa dinga jong chun ti kasei nom na. Hichun, tunin nei ning, Pathen in phattheina boh din. Isaac in Jacob phattheina boh chu aguilhung in ahi. Tunia alhachate ho phatthei bohna le, nanu napa phatthei bohna le, houbung mite, gamsung mite phatthei bohna ho hi mo a hilou ding ahi. Phattheinan najui jing ding ahi ti kinem lal lou puma, Pakai ginga adan thu banga chon minu nahung hi jinga, ngailutna neiya chon jing jeng minu nahi jing theina dia pan la jing dingin Pakai minin kahin temin, Pathen in athu eiho jouse a dingin, adeh in chanu Lhingneining a dingin phatthei bohpeh tauhen. Tun Lhingneining nao pia adilsutna dingin dohpeh un lang vang thumpehna nanei utin. O Pakai, nalungset phatthei boh chang jing Pu Janggin ahin, Pi Hoinu ahin, amani phattheina bohna lai gilgal chanu Lhingneining, Pakai nangman, epa nu oi sunga ahin vop a pat a nahin ching jing jenga mihem mel a Pakai, epa melhoi sel a nahin pensah, nahin pensah nikho a pat a Pakai, tuchan geiya nu apa kipana, u anao kipana hung hi a, nangma kipana hung hi a. Tunia jong nangma phatsah dungjui le phatche dungjuiya nungah khat hina ahin nei thei a. Chule Pakai, mihemte nangma thilgon le nangma tohgon dungjuiya ji nei ding, king nei ding anei gon u toh kilhon a tunia ama jong Pakai, hinkhoa kilungsetpi le hinkhoa chenkhompi dinga angaitah kom jon thei dinga tunia houdan thenga ji neina dinga lhahdohna kin houbung ahin, insung mite ahin, gamsung mite ho ahin Pakai, hin lhadoh thei a, vangin thumpi thei a nei koi jal un. Hallelujah, hallelujah, tin namin kathangvah u ahi. Pakai tunin, houbung mite ho jouse nakoma ama Pakai phatthei achan theina dingin nakoma kahin taopeh uvin. Kataonau jouse sana um theina dingin Pakai insung miten maicham ahin sem uve, kapu Abraham, Isaac, Jacob te ho, Abraham te ho, Mosi te ho, maicham nasanpi bangin Pakai tunin, chanu Lhingneining a dinga kataonau maicham sana um theina ding maicham kahin sem u ahi. Pakai nang sung gimnamtui tah sang dingin nakhut theng kahin lhang u ahi. Kasetna ngaidam un, kathum phatthei boh dingin ka Pakai Jesu Christa minin kahin taopeh uvin ahi. Amen. Tuni keima, Reverend Mangpi Thang Haokip, Pastor, KBC Gambih number 10 in, dingkop tauve na. Che. Chule Lhagao Theng Pathen minin lhahdohna, insung thakhel, houbung thalheng, chule gamsung thalheng in lhahdohna kahin nei tan ahi. Pathen in ajineina, akingneina phatthei thalhengset boh jing tahen. Pathen phatthei bohna. Tun kasei ma bangin, langa nu le pa hung dingdoh in tin na. Langa tepi, tepu hung dingdoh lhon tin. Chule houbung thalheng. An nei lhon ding ahi. Kikhut le na na. Neon tele pang. Salam kibol na. Tun. Pon ve jong an ve pi got e, na, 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 na. Tun keiman, pon ve an ve pi sung uvin keiman. Hiche nao Lhingneining. Houbung in recommendation an pe pa hi. Houbung thalheng a hung, houbung lamkai ho. Lamkai pa hin pedoh ing katin. Aman, akichen ni hon teng le, Pathen lhachapu ana pedoh dingin ama khut hetna kahin nei in, khut pia, ama mopohna kahin pen chule, chuche go hilouvin hiche recommendation go hilouvin, chanu Lhingneining jong hi, ama kichenna anei kah sonna dingin mopohna ijakai ama khut a kahin pedoh tan ahi. Amen. Kipa umin Pastor pa a kona lhadonna le vangthumpina program te ho dama jona eipeuva Pa Pathen avelin kipa thu isei kit uvin ahi. Abana hi BYD Tilanchah nangho ana kigong uvin lang. Tuni nikhoa ilhadoh nu, ichanu hi ihe tauvin, imu tauvin. Ahin, aji ding pa tiu te na. Mopa ding hi koiman imu kha lailou maithei u. Ken jong kamu kha lailou ahin. Hijeh chun ama lungset tah in gollhang tiu te tuni phat in. Gollhang Lalboi aumna muna hung dingdoh hen lang. Ama hi he. Mai langa hung ding in tiu ve. Mai langa hin khatvei. Gollhang Lalboi. Mopa ding chu. Kipa ume. Gollhang Lalboi. Tun Labung BYD amahon phat kila diuvin kitem uvin ahi. Kabol nom uvin. Kaloi teni gift chu hin choidoh hon intin. Tuni nikho kaloinu, kagolnu lhadoh thei a khanglai member ho chengin damna eipeuva Pa Pathen chu thangvah in umhen lang. Kangailut vetsahna uvin, khanglai member hon kangailut vetsahna uvin, memento kahin pe nom uvin, tengle ponve khat jong kahin silpi nom uvin, chi loi pan hin sim masan tin khatvei, in sim lhah peh uvin tin, in sim lhah khatvei. Hello, hello. Loi teni hi hung ding in tin, ahin sim sunga jong hi chi hi in ve pi pe pe diuvin kan ti me. Kipa thilpeh hin sim lhang te. Kipa thilpeh nungah Lhingneining, Elias Ningnei Haokip. Mi asang ajan atuma amolso jou lou, nangin nahin molso jeh in Pathen ithangvah uve. Pathen le nu le pa, pi le pu, u le nao, lungdei le lunglhaina a keng nei dia na um jeh in, keiho na khanglai chankhompi hon jong kahin kithang-atpi uvin, kahin kipapi jeh uva, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve. Na phungchanna a Pathen in phatthei naboh tahen. Date 3rd December 2024, Lanchah BYD Youth Department. Golhang Letkhongam Haokip, Chairman. Nungah Ningneilhing Haokip, Secretary. Golhang Jangminthang Haokip, Treasurer. Hiche Chairman pan hin pedoh le kipa um inte. Kihoulimna, khatna insung mite, anina houbung, athumna gambih. Hiche sese chu nahung kitol diu ahin. Chua hin, ahithei le lungset tah in phat man hi thim u hitin. Minute 1, minute 2, kalval iman thei lou ding ti hi avel a kahin hetsah nahi uvin tin. Tun hichang sese chu khat khat in hung kitol leu chun kipa um inte. Hichan geiya Pathen mapuina ichan uva, invitation kahna chun nave leu hen, mi jousen vang kimu pon tin, hijongle, hiva kadeisah tah khat chu ahung lhung ding, Pathen phatsah ding kinem a ti chu, aphalam jouse hi Pathen dei hi toh kilhon in kichen hi mi jouse ho lah a jana man ti bang chun, hiche chu in kimangcha a invitation kahna chun ahin kijaosan, tunin hiche chu ikinepna le itahsanna le ikipana pa chu Pathen in eina guilhunpi tan ahile, amasa penpen in Hatchungnungpa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Program a hi ivetna le hin, inneite phat hi thum tobang um a chu. Lemna thusei, chule inneite phat, be pa chu thum a chu inneite phat hi a. Ahivanga chu abeh beh cha chu akisei vanga chu, ipi ham, an double an tat jong um thei. Ahilouleh athum a aho pa lou jong um thei kit ahi. Chu chu kiphatlam nan kadim in. Koiya khat kahin sei vale, ahilouleh kahin sei lhing le lam ti hi. Tu hi kei anina kahung hitan. Ni a nan ho kha lou chu athumna jong an ho kha lou nin ngaithem diu. A double a hung cheng le nin ngaithem diu. Conduct pa chun minute 1, minute 2 ati hin. Kei hi dil sao jap kahi in. Hia chu nei hethem uvin lang. Tunia seilou chu seilou ahitan. Hijeh chun kin jong neocha cha thilpha bolna jong hi tamtah kabol nom uvin. Bol nom tampi kinei jongle, neilou ngahlou akihi jeh chun, alou theilou in, themkhat khat le ni hung kigong in, thupi a ilut masang uva hiche chu iche masat diu ahi. Kei chu thupi tata diu te. Hichun kamounu le kachapa le kaneipi in, thilpha neocha cha jongle ahin bol chu, asang chu khat le ni jongle mipi ho jouse jong thakhel a tiu tin, kipah tah in lahpeh diu hin tin, tuin kamounu le kachapa kaneipi hin la masa uvin tin, amaho hung kichai chai le hung tou uvin tin, kei kahung kithah pat kit e. Tua hi keiho hin Pathen loupina dinga thilpha kahin bol diu hin tin. Thilpha kabol masang uvin kei jong neokhat kasei ding ahi. Ajeh chu, asei chu tampi um nante, insung mi u le nao tampi kei khel a sei um nante, hijongle keima tah a upa hina Pakai Pathen a kona kachan mi upa hina chu, asopi lah a tahpen kahi jeh a chu, tunia kasei lou a le chun kei kium jeh gu a, adang hon asei chu sonlalna ahipon na. Upa kium a seilou ding chu katia le, kalungthim nom thei hen. Vannoi leiset a hin, Pathen in mihemte hi thil ni bou eipeuvin. Chuchu ipi ham tia le, pen nikho le thi nikho ahi. Chutah le kipa nikho, chutah lunghem nikho. Chi jingin thil tampi um vang chuteni bou ahi. Hinla tunia chu vet dinga chu keiho dinga hi kikhen nikho chu ahitan. Leiset chunga mihem chan akimlou dan chu mi khat a dia kipana chu khat a dinga chu kana hi thotho ahi. Leiset hi. Ipi jeh a chu ham tia le, vangam ingaina ding uva chu Pathen hi chu hi umsah ahi bou in. Vangam ngai theina dinga. Vangam a vang chu kikhenna um talou ding, thina jong um talou ding, imacha um talou ding. Chu jeh a chu Pathen in leiset a vangam ngaina dinga umsah ahi bou e. Ahile tunia hi, kanaonu hi gasei dia chu insunga keiho dinga kikhen ni vanga chu alangkhat te dinga kipa ni thotho e. Chuchu ipi ham tile Pathen thilgon ahin na. Kikhen ni hijongle mitsin khojin ahilou jeh in jong Pathen kathangvah in ahi. Kanaonu hi keiho hi pasal hi numei ni kahiuvin, numei hi nga kahiuvin Pathen jal in. Kei hi atahpen kahin, kei noiya pasal khat um a. Numei lah a dinga hi athumna hin, aneopen a pat in sim jongle athumna hin, alenpen a pat a sim jongle athumna ma hin ama hi. Kaseidoh nom tete na chu ipi ham tia le, ama hi insunga hi mingol a kakoi u chu keihon. Mingol tile, ipi ti sei ding ham. Tu chunga Pathen in kanao chunga hi eihoulimpi na hi kaseidoh nom jeh a chu na. Tahsa mit vetna chu mingol a kakoi u chu. Ajeh ipi jeh a chu mingol a kakoi u ham ti, ama hi Bible tatoh a hi aum jeh a chu Pathen loupi kaphondoh nom ahi na. Pathen thu toh kitoh chan a Bible chang a kamudoh jeh a chu kaseidoh nom. Mingol a kakoi u chu. Ipi jeh a ngol ham tile, ama hi lungthu neilou na. Alung am mo sei sei. Aphatna ding, manna ding ahilou. Chijeh a hi jum tampi kathoh u ta chu keihon a insung mite. Mi lungtheng ahi. Ahile mi lungtheng laitah chu Jesu Christan Matthew a chu ivet na le mi lungtheng ho nunnom ahi. Pathen amu diu ahi ti chu na. Chuchu hung um ta. Ahile angolna kit chu ipi ham tile Paul in Corinth lekhathotna chu ivet na le, tulai khangthu a koitobang kaching e tima le, ama chu achihna ding chu ngol hen ati kit chu. Eiho in aching athim u, aching agel a, pia man theilou, piam khat lou ahi, not thah jing u, mingol a kana koi u bou chu. Ahivanga, tu chunga achihna kamudoh ahi. Ajeh chu ipi ham tile, Pathen thu dungjuia um chu mihem kiti chu, Pathen thu a hung um kiti chu miching hi chu. Chihna themna sangtah nei chu miching ahipon, Pathen thu dungjuia um chu miching tah ahi. Chua chu, hoitah in kagel, achihna ho hi kamudoh le, kana it got ta chu. Mingol a kana koinu chu. Chutah le, ahin dong ho hi miching ahi kati chu. Achih jeh uva hi ama kha khan na keidoh khah u chu, a u nu ma na. Miching ahi kati. Achihna kit khat chu ipi ham tia le, aphat cha a in akijut hi chu. A in akijut ahi bou e. Tunia hi, aphat cha kaumna ding dol lou a kaum a, kasuhgenthei lou ding khat, kasuhgenthei sangin, agenthei ding lom genthei hen. Aboi ding lom ho, boi ta hen kachunga, tunia kipat in, kei jong kalen thou tan, tuchan gei nei boipi jong kakipah, kiche tange ti bou e tunia hi. Naovin jong nahet ding khat chu, tunia hi ka inkoten eilhahdoh ahipoi. Kei hi kachena ding mong mong. Aji ding jong aji agel a, a upa banga agel ding. Atehpi le atehpong chu anu le apa dan a agel a. Ama hi nahet ding khat, kachena ding mong mong a, kaumna ding mong mong kijot kahi. Ama vang tahsan chate chu in tahtah chu vangam ahi, hijongle leiset a chu thi tah a kaumna ding chu iji neina mun hi, numei a ding dih dih ahi. Achena ding mong, aumna ding mong a chu kiche ahitan. Hijeh chun lhasetna le, ahilou le lunghalna imacha nagel lou ding. Kaumna ding mun tah joh chu che kahi tia nakigel ngai. Chutah le, katepna kit nom khat chu ipi ham tia le, school kai jousen hesoh kei diu hin. School kai a khu lekha isim lou a, homework baha lou phat toh kathoh ni tabang kichen a, houin school kiche chu, ipi jeh ham tile mol kaneh teitei ding kiti. Achu lekha ibaha ni le chun toh ka pat a kiche, khohsa lou tah kiche chu. Mol kaneh ding ti ni a chu, ineh a chu 10 vei, 20 vei mol ineh vang a chu, poh khe kho a toh kathoh ni kichen, poh lah a kichen vang a chu, kholou, kholou ni jep te kido chu. Ipi jeh ham tile, lekha kahet lou jeh a mol kaneh ding, mol ne ding kahi tia kigel lha chu. Hiche kigel lha, ana pa puma chu nache ngai hi insung a hi. Anomsa dinga nakigel a, ipi ham khat, insunga sa nomsa ding, abei cha khen cha dinga nakigel kalse chu na fail ding. Athoh ding le nakigel ngai chu. Ama vang school a mol ne dinga kache ni a chu, mol kaneh talou a le, kakipah dan chu, jat chom beh hi chu. Tuni vang homework kabaha poi, oja pu ni jet ding ta, toh kathoh ni kakichen a mol kaneh lou chu, kahin kilha su, kabah jing ding. Kibang jing hi. Chutabang a chu, genthei thoh ding chu kigo masan. Abana chu, nathoh jongle nom ding, nathoh lou jong nakipah ding. Chuchu hin, abei ding sa nakigot lou ding. Ti chu, katepna nom hin tin. Tah le achaina kia. Nakingaina chu, number one a, hingjing hatchungnung Pathen ahi ngai. Na jeng hilou, na teng na mo, koima cha hilou ding. Number one a, hing jing hat chung Pathen a kingai tinga le na losap lou. Abana chu, na ji bana, na insung mi hung hi ngai. Lunggel seina jong hi, amasapen a, na lhilona, na gentheina, na lunggim nam tile, hing jing Pathen koma lhut masan. Aman na solve pi ding. Sah le lhang mi koma na sei le solve na um lou ding. Na insung mi jong na koma na sel ngai poi. Na sei, akisei banga chu tua hi nang hi na in tahtah chi nei tan. Na in tahtah kijut nei ta a chu. Na kinunghei lou ding. Lot in neipi chu akinunghei a chu chitang suh chu. Nang kinunghei a le chitang na suh ding ahi. Chitang tahtah suh pon nate hijongle, hiche meaning chu buina um ding tina ahi, nahung kinunghei kah. Ajeh chu nang chu ache dinga kigo nei ta chu nahung kinunghei talou ding. Na lunggim na ima jouse chu insunga nan sel ta, na nu na pa hung um ding ahitan, na selna ding, na u hung um ding ahitan. Chuchu hi na hetthem ngai na. Tale, achaina, Pakai Pathen a kingai in lang, tu le tun sot chan gei dinga na kingaina ahilouleh, na gin jing ding chu Pathen hi jing hen lang. Chuteng le na gin jing Pathen chun, tunia numei pasal hijat in kan lhah tabang uva hi, Pathen in alungdei banga pha asah khama numei le pasal in phattheina hin boh tahen, ti chu achaina kasei nom hin tin. Hichan chu Pathen loupina le Pathen jabolna a hichan chu kasei nom phat sot lheh jongle ngaidam thum puma chu kalungam chan tei a chu kan kisei lhah ahi na, nei hethem uvin lang. Tuhin thilpha bolna kin chu kan nei diu ahitan. Amasapen in kin thempu a eipanpi u Gambih Pastor Pa Reverend Mangpithang ama hung dinpi u le kipa um inte. Amen. Anina hin, chulai houbung a, houbung head deacon pa. Head deacon pa. Athumna houbung, chulai houbung ho. Alina Gambih, Gambih ho, hung ding vo. Gambih. Amen. Angana DM Veng, keima umna houbung mipite, amaho jong, Pastor pa hin, chule Deacon Board ho, te nute lamkai ho, hung cheng cheng hung jui uve, amaho chu ang kipa thu kasei, tuhin houbung DM Veng, houbung Pastor pan, eiho, thil hung lahpeh u le kipa um inte. Agupna Central Church Pastor. Central Church Pastor. Asagina hin, apalin, kapalin o. Palin, nang hi amin chu kahei pa, nang hi. O, pa, kapalin o, Khojang na, pa Khojang. Abana, kapu Lunpao. Kanu sopipa tahpen ma hi. Abana tunia vahchoi la eisahpeh u nungah Chochong le nungah Hatneikim, tun nungah Chochong. Nungah Hatneikim jong hung dingpi pei pei jing vo. Ni hung. Kipa um e. Seikhel ho, Pakai min in kingaidam u hitin, pan kapan, aban kasei lhing jouse aman ahin sei kit ding ahi. Phat la kinoh in, kiphet lam umin, kipa umin, thilpeh neocha cha jongle ngailut tah a kibol chu insanpi ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Ahile anumei lah a lang pasal lah a achaina beh beh a chu kei hi kahi tai. Kagel a le, kei hi amimo pen tah hi Pathen in eihin sotsah dan. Langkhat a, tulai a sei a dan khumu tile, imit chu hahna chu ahivang lekha chang ho ipi kisei ham kihe talou ahi. Hitabang chu akihin, hijongle Bible meithai te, chaga te, Pathen ti bangin, tuni in kapa neo ana um talou. Pa Jilkhoyang anina kapa naopa chun, ama hi hoitah in avui chan geiyin keiman jong ana kivui thei in, ana kivui thei tile keiman kavui mong mong tina ahipoi na, kahetpi in, ken jong nasatah a athi kon chan gei chun, acha khat hina in, kithopina thei kajo khamkham pa hina ken jong lungna chim in akibol thei in. Aman ei neocha hung hi lai a chu, tulai a chu miho, chapang hon a demand chu ipi ham, bike, ahiloule gari neo, gari ni jat chom chom ahi. Ei chu chaga kihi jeh chun, ahile ei phat lai chu ahen akihi lou vang chu, hiche phat lai chun cycle ho kimu lou ahi jeh chun. Hia chu in in dei pen chu iloi hon cham ahin kipo uva amu him. Muntin a kal uva thing dei dei asat nau le, hiche ho kithanom peh a kangchoi suina chu hiche ho chu. Pa neilou kihi a chu song chu kinei jou lou, insunga champong khat la hei cha kinei lou. Ahinla kapa neo chun chamcha ho ana pe. Kakipah ji dan dan chu. Hitia chu hung kisei le, tunia hichan gei ahung kigei hoi kangaito a le, golui lai thumang mo tobang, chapang thumang mo chun kagel jin le, kalung jong ahel in. Tun hichan gei in Pathen eipuiyin, ajouvin kachapa na seitan, chapa ni chanu nga kanei. Hiche lah hin, a u teni, pasal teni kakineppi pen, hitobanga numei ho chu deilouna ahipon, numei ho chun abol talou jongle, abol tang la pha. Ahinla pasal teni tile la, chanu te ho hi tuni ajinei ani channa a, pendol la thumna hijongle, ajinei, kingnei ani channa, ani ni a Pakai lhasa hon khut angam a taopehna aneina ahi jeh chun, Pathen kathangvah in, chule tuhin thum kanei nalai in. Thum ho hi ipi tina amaho jong kigel ni ban ahi ti tale, kei jong hiche hi kaleise kabeh nahi tia ahin gel uva le, kipa um cheh ding ahin, ahinla ahin gel lou uva le amaho teitei kiti thei lou hin, teitei kiti jongle amaho khut a um ahitai jeh chun ima akisei thei tapon. Hiti chu akihi in, kangaito a le, tuni in Pathen in hibanga eingailutna le eilungsetna ho akipa a thilpeh ding hile chun, Pathen chu peh jou hoi hilou, chule vahchoi jou hoi hilou, thangvah jou hoi ahipoi. Hiti chu Pakai jal a hung kalsong, hung kipapi u le nao, sa kavet teng le, koi denomination umlou, koi phungchang, nang Zou, nang Paite, nang Thadou umlou, kahin vetna le miho pao le, kalung adam mama jengin, kalung oi mama jengin, nangho jouse kamu a le, kakipah lheh jengin, hijeh chun, mi jouse akitem jou pon, hijongle akipe khamkham, ajapha chan in ngailutna neitah a, hichan geiya hung kalson ho hi, haosa, chaga meithai umlou a, inneipa, apa khat hina dol a, ken jong kipana kahin sei in tin, achaina keiyin, tuni in, chanu Lhingneining jong, leiset hi kikhenna gam ahin, tunia hi nang jong gentheina hahsatna, leiset a chu ito diu hin, ahivang na upan sei banga chu, ito lou le kipa ding hin, ito teng jongle amsa kato ahi. Kei chunga athah beh ahipoi tia nagel ding. Hia chu nagenthei nikho le, nahesoh ni nikho le, nunglam ngailou a, na Pakai na Pathen na nakingai a, Pakai in thil jouse abol thei ti chu, tunia ikinepnau le itahsanna pum uva, ikivailhahnau thupi pen hintin, mihem hina seikhel seiva um le Pakai min kingaidam utin, tunia themkhat alhangpi khatna, insung dol, pute pate ho dol, chule penna dol ho jong chu themkhat chu, ahenom khat le ni jong chu um ding katahsan jeh a chu, Kahin sei ahinla, kisei sei la tampi um nalai jong, chuchu phat. Kon leng pan sei hih naman, seinom tamtah um nalai chun, tunia lhing hi, lhinga nei lahpeh le ti chu Pakai min a kahin ti untin, seikhel um le Pakai min kingaidam ute. Ka palen tile, amin chang ahi, ahet lou chu, keihon sung hi, ipi ham thusim khat um a chu. Kanu hi, ajou a kaseina chu, kapa hi ateh nunga hi, numei khat apuipi u le, akei bou ahi na. Pasal jong numei um talou ahi. Ale, hiche masanga chu kanu hi aji neina hi, heu hung ding tro na. Ama hi, U Houkhoyang, ama hi Touthang na. Ahin, alukhu jong chom jam ahin chong chu, hethem u te. Ama hi, kapa hun hi achom chu, na, kapa hun achom chu, kanu hun thakhat ahi. Hijeh chun kanu in, athi kon chana taona chu, ipu ipa in, numei khat in, phung le chang ni ahing theipoi ti tabang khat ho na. Khat chu vangse ti tabang khat ho na, taona man man jeng le. Tunia ama hung damsel, kei jong kadamsel ahi na. Ahile kei nung kakimuto hon le, kate si chi chi hon tan na. Kakihet hon lou chu. Kanu na sei sei jeng na u na u ti. Akhat pa kom le phat na nao na nao ti keini kimu kha lou. Meitei gal a hi tu chunga kahung kimuto hon le. Kahung kiholdoh hon le. Apa ama jong ana te mong mong ta. Ei jong hitabang chu kihi ta. Tu chunga hi ama jong achanu lhahna hi hung kalsong. Naloinu chu hung ding di chu. Hiche hi, tu chunga kahung kihetto uva, keihon jong. Hiche mipi lah a hung kan phon uva chule. Naote hon aha hetthem lou ding jeh uva chule. U le nao hon hetthem lou ding jeh uva chu. Kanu Anjinei masatna a, ahin, chapa ahin, ucha kahi hon in. Ahivang chu kaphung hon chu chom chom ahitai. Hiche chu thama kan sei kakipah e chan chu tante. I toukhop thim tauvin, ahinla kipa umin, tuni, chanu lhahdohna le vangthumpina, kin nikho, nikho loupi tah, imusah uva Pa Pathen ahi jeh in, amasa penpen in Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tohkhompi department sunga, chule houbung sunga, nabonchauvin hung ding uvin lang, youth ho vang chun, vahchoi la asah masang uvin, ahin kipeh doh tauvin. Men, government, mission, mission jong chu kahethem jep poi. Hicheng sese chu hung ding uvin lang, ikilolnau le ikihounau dungjuiya, hichea hi tuna hi thilpeh neocha cha inei diu hung hintin, ahithei a le natoutounauva konin hung dingdoh le chun kipa uminte. Kabon uva kahung dindoh teng ule, chang khat chang ni kahung houlim nalai ding ahi. U le nao, itokham lheh jongle, ana tou hamham ute, ti jong chu kahin seidoh kit hintin. Lai dunga chu nakigol thei jeng mai. Langa hung tou tha neo chu. Men. Treasurer ho bou nahung hai. Neo ding den. Cameraman hon jong nin lavin lang, ipi jongle, jou lam teng jongle. Tua hin, houbung secretary pa hung ding in tin, secretary ho le, treasurer ho jouse jong chu ahithei a le hung le chun phadi a, ajeh chu langa camera shooting kibol ahi a chu na. Iga din khou sau sau va pha chu la na. Kasei tah chu na, tuni nikho loupi tah ahi. Heginte nupa a kona chanu Laigil ga na. Pathen jal a kichen hi mi jouse lah a jan um hente. Tuna hi jam lou na. Chanu te ho, chapa te ho, phatah a ikigel na diu le, ikihil na diuvin thilpha pen tah ahi. Hiche thucheng hi. Hijeh chun, ingaito le, tunin, kahom tho tah u. Kachanu, nakilah diu ahitauvin. Ahithei a le, nachapau joh hi keiho joh nin lepeh kit diu tam ti jong chu kahin lethum kit ahi. Hin, chuchu nuina dai sei u hintin, kipa mama jengin, houbung sunga, kelngoi khat hina a, tohkhompi ho, kajet kavei a ding ho hi ahin, alhasam pen hijongleng, katohkhompi, chule vahchoi la a, chule hon kei a, insunga manchah thei tah, nungah Neineng, lhahdohna kin a, tuni a hitabang, Pathen loupina, hin tahlang a, hin sulang a, na houbung sung le, khosung le, na insunga, Pathen loupina phondoh ho hi, houbung mite jong kakipapi mama jeng uvin ahi. Pathen in phatthei naboh intin, damtheina nalhonpi intin, chanu chapa in nasah intin, insung le louma le tepi tepu chule na houbung kineppina toh gasu dingin houbung lamkai khat hina a katep nompen le kapeh nompen thuchang ahin, ahi. Ahi toh kilhonin tunin imacha bolthei inei pouvin ahinla, 2024 January in khat kalhonin, keini sese hung kisei tadi lang, secretary pa toh khat akilha kit in, Themsi, anina nungah Tingcha akilha kit in, athumna a tuchung Neineng nungah Nulnabei, lasah jong them, insunga toh le tham, thilsoh theng, leitol gege a hi loinam pet ding ati ji ahi ama hi. Ajeh chu kagatoh ji ahi na. Apot tho dan chu. Ahin, hiva hi alhunna dingten ihet them diu khat chu, chanu, chapa ahin nei ding ahitan, hung dammo ding ahin. Ahin hiche jouse chu an boycott maithei na, an ngah maithei. Hijong chu nahin het them diu ahi. An polut maithei, an polut lou maithei ahi na chong chu. Ahin, khonung chan geiya dinga aphapen chu Neineng in Pakai akhatna napansah jing diu, chule inneite, ajipan jong napansah ding, anu le apan jong napansah ding, houbung te, mite in taona ikop jing diu hi apoimo pentah thuchang ahi toh kilhonin, kipa thuseina le tilkhouna hichan chu ana hin tin, seikhel jouse Jesu minin kingaidam u hitiuvin, houbung in hin pan uving katiuvin, Holy Marriage hi Thangyamang in bu ana bol in pasal lah hin. Pasal hihen lang numei hijongle houbung assembly in kakiphatsah nau dissolution ahi toh kilhonin, 2024 December date 3, nungah Neineng lhahna dinga hi houbung in kabol thei u imacha umlou. Alhunna a ipi lampi a man ding ham kahepoi. 10,000 kagong uvin, hiche houbung mina kahin pedoh ding ahin tin, aban ban in hung pe uvin tin, houlimna nanei nom uleh chang khat chang ni sei uvin lang, napeh lou, nasei lou uva jongle, napeh uleh hiche chu keiho phat chaina hung hitante na. Tun, nungah Neineng le Sakhiring nu hung dingdoh intin, hiche houbung mina kahin pedoh ding hung hinte. Kei jong themkhat kasei nomin. Kipa umtah tukum sung hi, nute ho hi, lhasam a kihi jeh in amaho dei bang jong kipe jou lou maithei ahin, hijongle Pathen lungsetna jal in, society hin auva hin kum lhun kilolna nei um jeh in, ahinla hiche hoa chu pang louvin Pathen phattheibohna jal in tukum, keini pohna sunga jong mi thum tah lhahdoh aum thei jeh in, hitobang phat hoitah le hitobang program hoitah hin gong ho, chate ho chunga Pathen kahin thangvah in, tuni nikho hi Neineng hi tukum a dia achaina hiding ahi jeh in, keima hon jong nute hon kana kilolna bangin lhomcha jongle kahin pe nom uve. Kumbul kilolna dungjui jin mission te an jong houbung a, gollhah hihen lang golvah hijongle abol um le jo khamkham a panlah ding kiti in hijeh chun tunin jong ichanu inaonu uvin Neineng in gollhahna hin neina hi mission te an jong envelope neokhat kapeh nom uvin hiche chu kahin pedoh le keiho phat chaina. Lim in la bona khat ve. Chana jingkah pat u chan phat hoi phat pha imu uva, mipi ho lah ding thei a, na phat pha ipiu Pathen masan thangvahna peu tiuvin. Iphat u hi ikipat gei jeh uva chu sot isah u hin pung khat lhing bep nalai hin ahi. 11 makhai kipat jou leu chun, jua chu kakino lou hin ahi. Tunia hilai kadin theina hi koi jeh ham tile, Gigin le Hoinu le Lhingneining amaho jal a hilai muna kadin thei ding jong amaho chunga kipa thu kahin phong in ahi. Tukum a dinga numei lhahna athum channa, Lhingneining KBC Ngambit number 10 sunga ama athum channa ahin, tu chunga KBC Ngambit number 10, Pathen phattheiboh mong mong uve ti kamu jeh in jong Pathen kathangvah in ahi. Aban tin jongle, tukum a dinga vang achaina ahitai. Mahi uvin a mi Christmas nai mong mong ahitai. Nan suboi talou diu ahi. Houin langa ipat kit diu ahi. Tu chunga kakipana ding chu Ngambit jong mi thum hi kilhante ti hi kigingcha lou, hisap ma khat toh ni toh kibol le, gingta sanga tamjo najinei uva, Pathen lungdei a nakigot jeh uva jong, Ngambit mite ho thakhel in kipa thu sangtah kahin phong kit in ahi. Chuteng le tunia hi, Lhingneining hi kaginchat lou beh ahi, ginchat lou beh a, Ngambit jong kaginchat lou beh u. Hichan gei kigotna nei hi, Bible thu subulhit ahi jeh in jong ama chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Chuteng le akeng neina te chunga jong hin kipa thu sangtah kahin phong in ahi. Tunia hi ama hi nangho insunga lut ding ahitai. Lhingneining jong nachena a, ken kasei nom point ni kanei. Nakeng neina te insunga hin Christian insung semtup lou lai le semtup in hung pang in lang, semtup sai le asuket hung pang hih in, ti chu kavahet nom in ahi. Chuteng le nakeng neina tunia kakipa bang uva hi, nang jong hiche insunga nachena hi, natehte ding le namajonte dinga kipana hung hi jing dingin Pathen phattheina boh hen. Hichu hin tin tuni KBC Ngambit number 10 hi kholhomcha kahiuvin, KBC lah dinga hi khangtou mo pen, min jong imacha kakikhop teng le eikoi ji lou hi. Ginchat sangin kaphachom thou nauve. Ginchat lou pen program a ho loi kahiuvin, kakipah lheh jengin tunin Ngambit mite hon jong June a pat a Ngambit chan gei hin sum tam a kakigotna kanei uvin. Hiche hi kapeh diu hin tin, hichu secretary pan eihung peh peh uvin tin. Chuteng le Ngambit executive ho namval naboncha kei langa hung in lang, mi bol bol tho tin lim khat beh kilah piu tin, ama hi eiho toh kinung loikhom talou ding jeh uva chu. Hia chu executive ho sese hung dingdoh uva langa KBC Ngambit number 10 executive men na, women mam, youth na, langa hung vo, thilpeh hi agom a dingin secretary pan pe pe ve le kipah inte. Hiche lim kilahna chungchang uva hin, Reverend Paulun jong hilai Ngambit posa hin ama jong hung jaovin tin, Central Church Pastor ho pun hung jaovin tin, Ngambit Pastor pa toh kabonchauva lim kong kilah khom diu, hichu lim kong kilah chai chai le keiho phat achaina tante. Conduct ho jong kajamo na hipon. Kingamsum tah in houlimna neo khat kanei nom in. Kei jong hi Game Village a displace, Andol pen puma jamdoh ho chu kahin, Tuinom kahung lhun le. Hitobang phat ahung um hi, tuni nikho hi nikho ni, mi ni kin ahin. Kangai tah thethem, tujingkah chun Apu Paulen kamu in, ama jong chu chilhahna jong jao ahin, Apu Paulen koma, che ding kati le. Kei hilang jong hung tange tin, ken jingkah kahin kibol doh ahitan, chinu chu. Ahilai kahung lona pen tah hi, kum 2012, 2012 chun Christmas kamang uvin ahile. Lupom louva Christmas kamanna mun ahi jeh a chun kalung ase in, kagavil nom ahin. Hiche kho kadalhah pat a direct Shillong kajot. Ka in a hung geh pah lou hela Singngat a kona Shillong eipui lhut u ahin. Hiche a chu Shillong kalhun lhun a chu, che aji ding pa Lalboi koi bep siam kati chu Lalboi nei khai. Lalboi ho hi kei dinga ka Sunday school student ho ahiuvin. Kagel a chu, Pai khat, i naote ni hi, Ningnei Lhing le Lhingnei Ning lou mana. Amin ho jong kibang. Ipi ham, Stairway to Heaven dan a chu. Ahilou le Autumn in My Heart kiti ho dan a chu. Ka ven ahile, asopinu Chochong in la ahin sah a chu. Ahile, apa kilou nu chu, alhin nu ahi chu. Nalhunna ding te jong hi pasal ni hi kati thong mi ni chu, Lalboi. Atan tah vang chu hi le thong le chu. Thangminlen le, tua, Thimneinei. Thimneinei ma, Thimneinei hi kitoh chat e. Alim a sai chu chu. Lalboi le, a u nu hi na. Kitoh chat e. Hiche teni chu toh le khan, dei kitoh tabang te, a lung te. Ahijong le, sei jong abana ho hi, khat hang ding, tamtah kanei. Dancha chu jang, dancha hi, atama, atama hi, kei jong. Phul lu ta kana kipa, tui nung ma kana ko hi. Ajeh chu, tunia kei te ma ko, kei ko na mo le tai, ka dim ka nei na. Kei te ma ko kei, dan chinga chinga nei nei kati a. Kei kiti chu ati ti ko, ani thil ko mi ka, es ka na le ko hi. Achen chu kei le, Mulam sung ko ma hi. Ama jong, nursing superintendent ni ta. Ajipa pa. Tunia, chulai a, kahung na hi kei jong. Chang khat chang ni le ka sei ka ngai. Ti chu, anu le pa jong ka hung ka thi mani. Ka jong ka hung ka ngai sa, sina ka hung nung tan tan after 12 years. Kum 12 jou a ka hung na hi. Christmas ka man jou a tuni hi ka masa pen hi. Hung kinai. Hijeh a chu mi jouse ka ngai ngai. Anu le pa hi, chuti tan tin, Joujang le Letchan. Letchan ta thu sei, ta san. Jehovah gari ka nei le kei thei chu. Hijeh a chu, a chat chat na, a kal a pa hi mi chang le. A chi mi hi, lungset um tah chu. Ahivang a sim dan, a lamkai dan. Kha hi chu insung mipa vai ko dan. Nalai chu, an nei to e, an nei pa ang sa, um thiam sa, sara ba am dan, hoi che che hi. Amani jong hi, ta ma la, hoi che che hi. Joujang hi, keiman baptize ka bol. Baptize ka bol jou a, second marriage ka bol. Ahile second marriage ka bol jou na hi, itobang tam ti hi inung chu kikhol thei chu. Ahile chomkhat ni chen ta, ma chen, thil chu ka ju ka ve chen chu. Tunia chen chen na, ka ga ngai chu. Iti kipa da de. Ka kipa mo mo chu, second marriage na first marriage. I gop sa mi jong khat ki nom kisa dong chu lo. Ma ti te chu, lam ni te chu ni, a background chu, a chom pia, hung hi. Tunia, nao hon chin chin na, ka mu hi. Anu le pa ton mu ka ti, amani, mu khat tak si chin nom ka ti. Ipi dinga anu le pa ka sil ti lou ham ti le, anu le pa sanga tuna Ningnei ni thupi, pai banga thupi na hi. A upa tuna hung na nei chu. Thuchang chu hi chu. Upa thuchang vai a chu, ya, na kisim chu cha cha cha. Na ba pa te. Chule, langa te hi a ba pa tung lai cha ni. A pa lu hi army a, ambush a, thi thi la hung ko chu. Tua hi, Shillong a chu in jong na nei hi, a in chu NTPC ten, hon kai na nei ta, na chu. Tamtah sei le sei tu jeng ding, nga to tang e. Ka kipah behseh in, Joujang le Letchan. Letchan jang ma. Phone ka ba sim sim na mo na. Pai ong hoi che che. Kipa umin, insung mite hin, houbung te hin, gambi te hin, chule pastor pa hin. Phat chomcha cha, nan man jiuvin nachung uva kipa thu kahin phongin ahi. Abana hi Valchoila, nungah Hanneikim, ama Valchoila in sahpeh diu, chujou tengle, houlimna khatna, pute, nina, nulam, amaho, nagin kigot kit diuvin temna kanei in ahi. Chunlai gilgal masa, vonchoi nei un. Chule jo kipana le, gentheina masa nahin. Pheilen panlen nahung hi ding, khaltui bangin ka ngalal in, hinla mitphet kah louvin hung pi lhing in. Meiching nusia king nei ding phat ahung lhung. Sanlai khun chunga samang salmon. Na khankho hi gelin, lungthim ka lo. Sun le jo mitpet in sen lai nau cha, na hi nalai. Hinla phat le nikho kham thei hilou. Chung Pathen in ka van lai tan, hin phung chansa tei o. Themsel ana sin le bon lunghel khop in. Numei hinkho thi khat na lam, pheiphung na son tai tunin. Na chun nun vang ka song zo poi, neo lai mit in alang sing e, pen na ma sun nu le pa, u le nau te. Na ngailut le nu le pa ngailutna hi. Sanlai khun chunga samang salmon. Na khankho hi gelin, lungthim ka lo. Sun le jo mitpet in sen lai nau cha, na hi nalai. Hinla phat le nikho kham thei lou. Chung Pathen in ka van lai tan, hin phung chansa tei o. O chung Pathen hin ven nei koupi hi. Phung dang a pat ding lungthim pumin ka hin sol e. Minu lolhing asen ji le, atete dia lungngapna thei, Papan nachal pe u hitin, houlimna khatna pute amaho hung kichai chai le, vel ko umlouvin nu lam hon phat nan kilu pei diu ahi, tun pute phat ipe tauve. Ka tute, ka chate, ahilou le, hiche lai muna, Lanchah muna, kana chenkhompi, ka pi ka pu ho jouse toh jong hin, kum 20 lhing maimai hi kinung muto kha talou ahi jeh hin, jan hi dung jong chun koi ihelou mi tamtah, ihei mi tamtah aumin, ken jong kahetlou mi tamtah aumin, ahinla ol ol chun ahung kihe jeh chun, thil jouse hi, ngaitona khal lama Pathen in lampi eigonpeh u ahin, jeh chun phat ho hi asot e tipou tin. Itiham tah phat ho hi asotna alhin lala jongle, jing nikho jong halkhat lah beu tin. Ichelhah thouthou diu ve. Kei hi, Nengboi, Lhingneining, anu, a upa kahin, amin lonu hi kanu ahin. Apate, kapate ho jong tamtah aumin kisei dan tin. Hiche kah chu neocha khat hin seiyin katin. Kanu hi mi lungchang pha ahi. Tuchan gei hin hing hen lang hile, Biren toh kithamsah ding kati. Ahinla ama chu vangset umtah in, ama cham tapon. Iham tile atunu hin ahin khel mai thei. Kipa umin. Keiho hi 87 kum a chun, Lanchah kana cheng uvin, Lanchah kana cheng lut uvin, chomkhat chu kana cheng uvin. Kapute hon Manipur langa kho le veng ahin bol jeh u chun, ihung kou kit uvin, hilanga chun kana che kit tauvin. Lanchah kachen sung uva hin, keiho neocha khat, brief history neocha khat, letchapa le letchanu, Jangin le Vaihoi toh. Keiho neocha khat brief history neocha khat, nuijat jong um, lungset jong um khat kaga seidoh nom e. Chule, chuti kikah lah chun kapiu, inu, Pi Nemning jong. Tiho hi, thil jouse hi, phattheina ho jouse hi, akimvalai a hung kon ahipon. Phattheina ho jouse hoilai a hung kon ham ti hi, a roots, ahung kipatna neocha cha ngai e. Tunia hi naote ni, akona direct a, hiche tunia katunu, Pathen anga kin thenga, ji le cha aneina ding kin pa hi, abul um ahi. Hiche abul hi neocha cha hi, het diu jong kadei a chu neocha, kahin bulpet jep got e. 87 a hin, Lanchah hi kahung lhung tauvin, kapu kapate ho jouse jong ana kimsuh nalai in. Hiche lai a hin, keiho hi neocha, akigollhang hih lai in. Nungah kihel nom ahivang kijahcha ti tabang bep kho ana kihin lai in. Chulai tah hin, kahung lhun lhun a hin, letchapa toh hin, kana kihe masapen in, kahung kichou lut lut uva chun. Kahung kivop, kahung kivop lhon in, nupa tabang in hiti chun, kakingailut dan lhon chu. Tichun, sun le jan jong kageh bom lhon, na katoh lhon jongle katoh bom lhon ta chu, kakivop lhon e. Ahile, kapi, anu, kapi Nemning hi, ama toh hin, in khat na chu amani bou chenga, kei toh hin akah kah le hita chu kakivop, hita chu hinkho hung akimang e. Pi Nemning hi, mi tamtah in, mi tamtah gel dan in, mihem mit vetna nuijat jong um, ahilouva le vetda jong um, ahilouva le mingol banga min amuna phat jong um ahi. Ipi jeh inem itile ama hi nitin le phat tina, Jingkah amasa khun sih le hin taona aman a, phat kikhel lou beh a, nisih a phat seh a, taona te kikhen lou, minu khat, tehse khat chu ana hi ne. Ama hi amit khu aha mu thei pon, amit lang khat vang chun phatah in amu ne. Ama achan chung a lung-oi thei dan chu ipi ti ham tile, achate, kaloipa kitile, Ngamkholet pa, Letchapa hi adammo a jongle, Pakai koma, Pakai, Gigi nadam, Gigi dammo jeh in nang kathangvah e ati thei na. Ahivanga chu atao chaina langa chu adam theina dinga ataopeh kit e. Achan chunga alung-oi dan chu. Ama hichan geiya Pathen ana botna, Pathen anga, Pathen toh kilhakang louva hinkho ana manpa chu, tua hi atu achate hon aga aneh u ahi na. Hiche aga aneh nauva chu eiho jousen hiche program chu subulhit dinga Pathen in eikou khom u ahi na. Hiche laitah chun kapi Nemning hi ken kalungthima kitilkhounan kana nei jin ahi. Minu dihtah, minu hangsan tah, Pathen toh kivop, Pathen toh kilhakang lou minu khat ana hi na. Hia chu achate, atute jong phattheina changpha ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Tunia phatthei ichan nau, katute phatthei ichanna, Pathen anga, Pathen lunglhaina hinkho man theinau ho hi, ipi nu, inu, Pi Nemning jal ahi ti hi kaseidoh nom ahi na. Tunia chu Pi Nemning min iphahdoh lou jeh uva chu kathangtoma kahin seidoh ahi. Abana, Letchapa toh hin kakivop lhonin, kakivop thei lhon dan chu aji umlou e. Ngeljop teni nupa kana bah lhon e. Ahile, chomkhat jouva hin, ama hin, kanaonu hi ahin kijampi tan. Chubanga kikivop ma, nitin le phat tina kikivop ma. Kikhen jong kikhen khalou, iti kah chu kihel lhon a, iti kah chu kingai lhon a, kihel lou ve na. Kalungdong ahi. Ahile, doiya bol ham na kati. Ahile, Pathen in na atoh phat le thil, Pathen a dingin thil ahi mong poi na, ti hi. Hijeh chun Pathen lungset in, chubanga kakingai lhon a, chubanga kakivop lhon vang chun, kanaonu ahel lam kahel lou e. Ahi chu ama chu kin ngailutna thengsel a kangailutna. Ka insunga imacha bol ponte kati hi na. Ahivang ama chu lungthim setah khat na ken kit chu na. Tuna hi kalunghang ahi. Ahi, ipi hijongle, Pathen in thil agon tengle mihem in adeilou tamtah na. Ahivanga chu Pathen in agon tengle, Pathen thilgon ho jouse hi mihem in adeilou vanga akhonna chu Pathen lunglhaina hi thotho. Tunia jong mihem hon ina deilou, ina seinom lou, thil tamtah ho jouse jong chu tukhang a dinga Pathen in ina gonpeh u, kingailutna henlang, thil ijakai hijongle, thil hi ana um ahi, ti hi kaseidoh nom. Hijeh chun, tuni hin, hitobang program um ding ahi, ti hi, aute ni ahin sei a kipat chun kalung akham in. Ajeh chu Manipur lang boi toh kagel kah in, keiho lang kah lah lah le hung boi ji le. Tujan hia kahung lhun vanga chu jumse kei nia chu hung kipan doh kahi tan. Lampi ahung boi kit le, IT road langa pat a kahin vel kit u le, ka gari u khat, ka kilhonpi ho khat chu se kit in. Kahung kit u le, Noney kahin khel u khun, IM ho le Zeliangrong ho ahung kikapto kit u. Chujong chu kanung chen u ahi. Pathen hin lunggim genthei tah a ama hanna sunga program kisem ho hi agong in, ama gonna hi che teng le thil hi akipel chet chet, vangsetna ho hi akipel doh thei ti hi kamu chetna khat ahi na. Hijeh hin pute houlim phat akiti jeh chun hung kitehsetsah ing katin. Pute houlim phat ati teng le, khenkhu hi alut jin. Kei hi khenkhu lampi hi mi average a lhangpi a kei hi social mi tabang kahin. Khenkhu lang hi kahenan, ahinla kaha chepi pon. Ajeh chu alhangpi a mihem hi hing khat aumin. Kuchi type ma hing khat aumin. Custom a hing khat aumin. Mi ha jat jat aumin. Kei hi alhangpi a everything okay ti ho kahi. Hichun katute ho jong hi kum sot tah, iti sei ding ham, alim u jong kihe talou. Katute hi jat a me te amasinga kahet ji hi. Ahivanga chu alim u jong kihe talou. Kana het hi Letcha le Mimin le Chachan bou hi, Nengboi ho hi alhangpi a alim u hi kamitlha hi kagel ji le kahet ji thu ahin. Atahtah chun kana hepon. Ajeh chu kikhenna hetna sot val ta. Hichun Assam gam chu hetsoh kei u ahin, asa in, ahah in ahi. Hiti chu ahi jeh chun, thil jouse hi ngailutna jal a, ipi lampi hijongle, katute kachate Pakai mina phattheiboh chang khat chang ni beh kabolpeh a, kaseipeh a, kaga tilkhou thei jongle aphai ti hi kanei jeh a hichan gam a hi hung hamham kahi. Keiya kona amaho mitvetna kipana ding thil tamtah bol dinga chu hung kaipon. Pute hina a khankho a tute phattheiboh a chu hung kahin. Hijeh chun katute, katunun gel hen lang hile, kapu hung e. Hiche che eipohpeh in, hiche che eibolpeh inte ti chu agel mai thei, agel a le agel khel ding ahi. Ajeh chu Pathen in mihem hi khenkho toh asem tha a, chule phattheina toh kilhon dinga eigonpeh u ahi jeh a chu. Tunia hi ken katunu hi taona manpeh ing katin, phattheiboh ing katin, achen akeng neina a, aji le acha, ahiloule ateh akhang, angsunga Pathen mitvetna, Pathen program a hinkho aman theina diu, a inchen akhosahnau adam theina diu ti hi gaseipeh ing katin, gabolpeh ing katin, hitange ti bou a hi hung kahin. Hijeh chun kahung konin, kaloinu toh, naote ni toh hung ding kati le, kaloinu jong hitua hi hung kigugu nalai ahi, akiha got dan chu. Ahivanga chu, lampi aboi phatna chu hithei talou ahi. Ei pasal ngel dinga jong chu hahsa ahi. Pung 8 na Kangpokpi a pat a kahung kipatdoh uva, Churachandpur hi ajing pung 11 a kahung lhun uva. Itopeh leuva hung kihung e. Hichu hi, kaloinu in, ibona iche thei talou diuva jongle, katehpi minpu ahin, katehpi min manlou le, katehpi mitchanga akichin dingin ponve khat hi pohpeh maimai jin. Kei hung ing katin, keima tah in vepeh leng kati e. Ahinla kei chu kahung thei talou ding ahi jeh in, nangin hin bolpeh tan, ati jeh chun kahin poi. Langa hin hung in lang, napi in, napi mitchanga nakichin dinga hiche hi. Katei ni hi ho. Ken khat ham kati. Hiche hi. Ponve hi numei ho natham la pha kati. Hiche hi la. Oh. Aneo pa na. Amen. Chu apin ahin thot na hin, pite ho jouse thalhenga nakisan ding hin tin. Khat avat nalai. Tesi hon. Pi ti tauva mo. Pute phat kiman vang hi tesi pao kithem lou lou. Ju pe thei lou, va pe thei lou tiu na. Ahivanga chu ipe le ko tho chu. Ahi chu, athi hi, thi ngot nai jeh a na. Ana tiuvin tesi hon. Amang thei lou tina dan ahi na. Hiche hi, apute, apu, api le apu, amani mina, akichen dinga, apu mina, chate hon kan pe u ahi. Hi, hung kila kit na boi. Kipa umin, thu tamtah kasei nom in langa ivet dan u ahailou jeh chun. Kei chun, khat khat kisei nalai dam kati hin, ahinla. Jole, anop lou ding kamu jeh chun, chanin chai kati. Katute ho, abana hitabang, kin ahung kit phat le, pung khat val kasei ding. Tu chunga hi mitvet ahoilou jeh a chu kaga ngah ahin na. Kipa umin, katunu Lhingneining, Ningboi hi Pathen in achena a, akengneina a, ateh akhang, chule aji, a insung, ahoubung mi ho jouse a dinga mitvetna, lunglhaina aso a, aji a dinga jong kipana ahi a, ateh le akhang a dinga jong lungmonna ahi theina dingin, apu keiman phattheina kaboh in, hiche phattheina kaboh hi Pakaiyin achunga phattheina lhingset in lolhinsah tahen. Kakipah e. Phat jouse le hin nulam ho hi achaina khe ni pi ji ji u hin, ilunggel chang khat chang kisei thei ji hin. Phat ho hi ga chet ji nai le, ahahsa lheh jing in tunin jong. Amasa lang hon nalunglut tamtah nasei uvin ahivangin, thusei hon chomcha cha sei uvin nati uvin. Nulam ho hi kiphet lamna nakidim in, hetpecha jong lungneo tah in thu kisei thei in. Hijongle, tu kit lang le phat nan gon u le, amasapen a nin pi ding. Tuni hitabang phat man tamtah le nikho man tamtah, hinkho man tamtah avel a eimusah u Hatchungnung Pathen kan thangvah masapen in ahi. Anina in, tuni in, in neite ni Gigin le Hohoi in nao neocha ahi a, Pathen angsunga apui hon a, Pathen lhacha hon anga akitepna hon banga, chanu hoitah a sin hon jeh in tunin aga imu thei jeh uvin, amani chunga kipa thu kasei in, amani jal in Pathen kathangvah in ahi. Athumna in, chanu kanaonu Lhingneining jong, vannoi leiset boina ngaichat tamtah um jongle, Pathen lungdei bangtah hinkho aman a tuni a, akitahna ho le athungaina ho, anunnemna ho, mi ho jouse le Pathen anga molso a um thei jeh in ama chunga kipa thu kasei jin, ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Chule, hitabanga Pathen in mihing lim le mel a ahin gon a, tuni chan a, an mapui a, ji nei thei le cha nei thei a an koi jeh in jong, Hatchungnung Pathen, an sempa le an puipa chunga kipa thu sangtah in kan thangvah in loupina ho jouse kan pe in ahi. Tuni in, Nulam ho hi jong kakipah mama uve, nulam ho hi. Kakipah vang uvin ka umnau hi mun chom cheh hin, Lamka lang ahin, Lanthah lang ahin, Singngat lang ahi jeh hin, kakihoukhom thei mong mong ji pouvin. Hijongle, naote ho thahat jal hin, phone ima in kakihou met le le uvin, kabol thei kham kham u le, kangailutna ho akham kham in, kang kigong uvin, hijeh chun tuni hin, nulam jouse din ding hi kanom uvin, ahivangin nulam ho hi a-ong lai jouse kasuh ding jiji u hin katobom thei pouvin, tun jong cha-om jong nulam ho akihi in, ima jouse vetuh nulam ho kahiuvin. Nanghon phat pha neipeh ji lou vang uvin keiho hi a-ong lai jouse sudima nulam ho pang kahi jeh uvin, kading bom thei ji pouvin. Keini hi ahendom pen ta in le ro uve hi. Hijeh chun achaina a kasei nom a chun, keini hi nulam chopna hi ding ding jing kahi hon e. Ahivang keini hi nulam kachop hon lou lai ahi ti hi naote hon nahet diu. Ajeh chu kan chop hon jongle apha, kan chop hon hih jongle, kathi ni hon le phatah tah a nin gel doh le chu apha jeng e kati e. Hijeh chun tuni in thil man tamtah kape nom uvin, ahivangin, ipi ham, kisei hih jongle het diu hin, kachennau thakhat nahi lou jeh le, hiche Singngat lang hi thil idei dei jong kimu jou lou na, sum kidei jongle choh ding umlou ahi jeh chun, hiche thil neocha, tilum nahet nom le nahet doh, arap nadei le arap nahet doh. Hiche hin, alum lang chu, khangthah lang ho hin, arap lang nahet doh phat le, keini ho hin nin gel doh le. Seminar kanpe diu nahin. Nang jong lungset tah a nangailut tah a, hoi hih hen nang loupi tah hih hih jongle, nanulam hon kangailut nau vetsah nai jeh chu, tuni kipe ho lah lah a aman tampen a nasan dingin kahin ti nge e. Hingnei ning nahung ding doh. Kipa umin, pute nulam ho phat chu kichai tan tun. Tua hi, tu chunga kin neinu phat hung ding hin. Hiche ama phat ipi masang u hin, DM Veng Pastor pa aman phat hin kila intin. Aman ahin kila chai chai le, Zong Pillar College a aloi ho na. Amaho chun ahin kila pei pei ding ahi. Chuteni chung kitol ding. Tun amaho katol. Naovin jong, nu le pa thu ngai a. Chule houbung sunga, houbung lamkai ho le pastor ho thusei angai a, ajabol a tunia. Nu le pa lunglhaina le asempa lungdeina banga, Christian sung khat sem dinga, mipi hijat ahin kou khom a, hitobang program loupi tah, mantam tah ahin bol jeh in jong ama chunga kipana kahin phong in ahi e. Ama hi keiho DM Veng houbung a dinga jong member khat tobang chu ahi e. Member lah lou vanga chu. Chijeh a chu na kahung dindoh ahi e. Keiho khosunga cheng, Jehovah upa jong chu katohkhompi houbung deacon khat na tukum a chu hung pang hung ahi e. Hijeh chun ama hi lasa them chu athem tam na, lasa lunglut, thanom tah a, kipah tah a, lunglut tah a lasa khat ahi. Lang sah le mi a sah toh kilou lou hi. Phatecha chapoh thanna, thanom tah a sah ahin na. Chua chu hung dingdoh a kive jing ahi. Hichun hitobang nunga jingkah seh jongle, houin a taona ma hung jing. Kei houin muna cheng kahin. Hijeh chun jingkah seh a langa kholanga lai chana chu tao jing ahi. Hichun kakipapi mama jingin, ama jal in jong Pathen avel in kathangvah in ahi e. Tunin ama ngailutna jal chun khohsahna jal in thilpeh lentah tah hijongle khangdong ho ahung uvin, khulanga reception ape tauvin, nute le houbung lamkai ho jong kahung uvin. Hichun kipa thilpeh neocha beh peu hitin, i kipa nau vetsahna in galhau te ta chu hung kahiuve. Nalhunna muna, nalhunna insung, chule khosung le Pathen houbung sunga dingin pah bang hung pah inlang, thingphung pha bangin ga tamtah hin son lang, chule nalhunna, nanu le napa, neipu hinla, tua nadeichat laitah hintin, hoi nasah laitah hintin, ahivang hung chul ding ti kihet inlang, ahivangin kasei nom chu, chul theilou melhoina chu Pathen thu a um ahi. Pathen thu a nakivon jing a nahile, natehchan a jong tehse hoi nahi nalai ding ahi. Hichun, najipan jong nalungset nante, nu le pa hin acha bou a nalungset lou maithei ahi. Seiva lou maithei, nu mosa hih uvin lang. Ahivanga nakilamdoh ding. Ngailutna hi nakilamdoh ding. Najipa ngailut banga hi anu le pan nangailut lou maithei. Hijongle, an, nikho tha kilo banga khu, degree kilo lou banga khu, nalhun tengle, mou kahi ta, min eija bol ding, eingailut, na expect nabol ding, nangma nakilam ding. Tin lang le, nikho lhum keiya, jipan jong nalungset ding. Natepi natepun jong, insung mite jouse nalungset ding. Amaho insunga peng nahipoi. Hijongle, insunga lhung nahitah jeh chun, Pathen thu a nakivon jing ding, chule ijakai jouse najipa thu louva nachat lou ding ahi. Themkhat mun khat a kasei a kahile, numei bang ho chu lungchang hi ma kisun bangin, comment jat chom chom bol uvin kavet na kahile, phone in bol uvin kei kahe kati hi, kei nahung kati. Indirect, direct a ajinu hilna hinte, atin comment kavet na kahile, hung in uvin lang kihou te kati. Ken, hichun, tampi sei lang, phat lut ding ahin, hijongle, kavailhah nom chu, mun dang kasei jing tan, nauvin, nalhunna ahin, najipa, na inneipu, Pathen thu dungjuiyin, jabol lang, athunoiya kituhlut in lang, ipi thilpha, thilse, ahile, ipi hijongle nabol jouse, na inneipu toh kithulut nam louvin bol hih in. Mi chunga thilpha nabol ding jongle, na inneipu dongin. Chuchu na inneipu thu louva natoh nahile, thilpha jongle thilse soh thei ahi. Satan hi achinga ching ahi. Thilpha bolna insunga keh thei ahi. Hijeh chun insunga Pathen naji dinga napeh hi dongin lang, ama toh bolkhom le chun, nalolhin jongle, nakipana sangin, nalosat jongle, napohgih jang khai ding ahi. Hiche chu, naji toh, nalhunna nu le pa toh kihoutoh jingin lang, vaikonin, natongin ti hi, nao koma kasei hintin, Philippi miten, nalhunna khen nakhosah dan chu Christa kipa thupha toh kitoh poupou in ati. Nalhunna Christa kipa thupha toh kitoh a hinkho naman le, lolhinna, pachanna, damtheina, phattheina chan ding ahi ti chu, chomcha kaga sei hintin, Pathen in phattheina boh jing hen lang, hung vangpha le hung damsel in lang, cha le naovin Pathen in naphungvuh jing tahen. Hichu DM Veng Biblical Baptist Church houbung miten kavailhah nau le kataopeh nau chu hintin, kakipah e, Pathen phattheina boh hen lang, lhomcha hijongle, Pakai minin kangailut nau vetsahna in, kihong kikou da tauvin katin, hilaiya program a min chong lou hi, ajat jang bol ngai poi. Hiche hi, naote ho chun la, khulang napehpeh tan, chulai nute le houbung mite khalenna chinpin kati. Amasan, hitabang phat hoi, phat pha eipeuva, Pathen loupina chang hen lang. Mantah le phat eihin peuva, lamkai ho chunga kipa thu kahin sei kit uve. Tuni nikho a hin, sei ding tamtah jong chu kanei poi, kanei lou vangin, kahet het ho hi kisei le, kisei ni lhum ding ahin. Kisei sei kit jongle, athucheng jong lhing pontin, akijih tho kit jongle, pentui ho lekha hon jong dai kit pontin, akin thei lam pen a, chomcha khe, elthetna kahin sei ding hintin, thilpeh hoi tahtah akibolpeh nomin, keiho YPC 2022 batch hon jong. Hijongle, thil neo neo a, lolhinna nei jong aumin, aneilou jong akiumin. Tuni nikho hi aneilou ho sese hung kisukhom kahiuvin. Neo neo hung kidong khomin, thil lentah tah in a pohlal ding, gotpeh ding ham kati le pohlal le boi ding ahi jeh chun, apoh jou khamkham dingin thil neocha kahin chohpeh uvin, alhingpoi tia jong, langa kaloinu Nining in igelpeh louva, lhingsetna in isanpeh diuva, kahin tep u hintin, iham tia avela nahung jinei kit kha ahile, hiche phat le chun, lentah, hoitah, tamtah nakibolpeh tan tin, tuchung vang hi nine them uvin lang, napoh jou kham ding, kahin bolpeh u ahin, hiche chu hung hintin, hiche kapehdoh masangin, keiho class sung hi hintin, section sung hijongle hiche kah sunga, anumei chankhompi ho, amahon jong achom beh in loitum ti diham khat in Tongkam family tin akiminvo uvin. Amaho jong chun thilpeh neocha seinom anei jongle sei uvin tin, hiche hung kichai le keiho, thilpeh kahung kipeh u le, hichan chung hi ding tante. Seinom a. Kipa umin tuni nikho kaloinu bei a. Lhingnei ni. Keihon bei a, bei a tia kakou hin ajeh chu. Ama hi, khentum peitum neilou, chule mi frank tah. Chule joker tah khat jong ahin huti jeh hi. Ngailutna neitah bei a, bei a tia kakou hin eina hethem uvin lang. Chutobang nikho hi mi jousen achan joulou. Kaloinun tuni nikho loupi tah ti ahin chan thei jin kakipapi lheh uvin. Kakipapi nau vetsahnan, asei bangin loitum tobang Tongkam family keiho group, Lamrose ahin, Lamnunnem ahin, kei kahin, ama ahin, Tongkam family kakiti uvin. Chu, ka group minu ka ngailut nau le ka kipa nau vetsahna kahin vepi ding ahi e, ka kipah e. Hung ding un o. Memento sim lou ding. Tuhin memento simdohna hin nei le phante, ka loipan. The 3rd December 2024, Tuesday. Miss Lhingneining Haokip. Today we honor the love that you share. It's a once in a lifetime opportunity to witness you send off. Greeting our loving friends. May the love that has brought you two together cement your love forever. May you grow old together and enjoy the long happy company of each other. With best wish from your loving friends, Young Pillar College. Hichan chu tante. Achaina kei dinga, keiho thum bou chu hung nahisah diu ahin, keiho thum bou chu hung kahi deh pouvin, hilanga jong khun gollhang ho bangkol bangin dah ngai ngung uvin. Mi 10 val ho chu kahung kisuto thou nauvin. Hiche chu hintin, Pathen in nakeng naina phatthei naboh hen lang, ima jouse in, naji na hihen lang, nacha hihen lang, na insung mi hihen lang, nabonchauvin phatthei naboh hen lang, hung hamjang phamai tan. Kakipah uve. Tun aban na chalpei ngal u hitin. Houlimna nungah Lhingneining aman phat ahin kila ding in tin, aman phat ahin lah chai chai le, ahung vaikun langa bepan jong phat kaman nom e tin, aman phat ahin kila ding in tin, tun nungah Lhingneining ama phat piu pe. Hello, hello. Amasan, chulai muna kakina eihung lhatkhompi, nu le pa, pi le pu, u le naote chunga naboncha chunga kipa thu sei joulou kaphong e. Chutah jongle tuni, kin ahung kigun nia kipatna, dammo jongleng, thohlou kaval dammo veisin eipeh louva, damna eihin pia, eihin pui galkai a, tuni chulai muna ding thei dinga eikoipa Pathen thangvahna kape masapen kit e. Kaphat chu chal thei hile katin na. Langkhat a kagel le ka inin, kichai thei hile katin. Langkhat a kisei nono le kahet hoi katin. Kipa thu sei ding kahouin, kalunga kakigel gel jingin seidoh kangah lou, eivanga kaphat kichai ding chu ka it kit in tin kalung kakisat kah lele na. Kei hi, thusei kathem pon, lasah chu hinge kathip lou vangin kabol thei thou in, ahinla thusei hi ahung hi tengle, thusei kagangin, abul lang hi apha jin a. Alai lah ahung hi pat le, tia kana sei chai ji dam kahe ji tapon. Thusei hi kakidoi poi ti mai le hijongle, tuni chulai muna hi kei, kading hi, kei a dinga jong achaina hitan tin, kipa thu kaseina hen lang ipi hijongle achaina hung hita ding jeh a chu, tuni kasei lou le kei a dinga phat um talou jeh a chu kahung sei ding ahin, kahin sei khel a jongle nei hethem uvin lang, amasapen in, kakipah mama jingin, Pathen in eipuihuina ho hi, mi tamtah chang numa chang joulou, mi tamtah in amu numa amu joulou jongle, kei, Pathen in eiphattheibohna jal a, tuni chulai muna ding thei dinga eikoi a, kinte ho, ipi ham, eisuhbulhitpi jal in, Pa Pathen avel vel in thangvahna le loupina ama kape kit e. Chutah jongle, tuni chulai muna kadin theina, kasen katui a patna, eihin ching jinga, eihin khoukhah jinga, tahsa lam lhagao lama, eihin khoukhah jing insung maichama, kanu kapa jal in kipa thu kasei kit e. Tunin, kakipah in, Pathen in kanu le kapa damna eipeh in, hibanga cha ngailu a, cha dinga tao jing, nu le pa, lhagao lam, tahsa lama eihin khoukhah jing nu le pa kanei hi, vangpha kakisa mama jing in na, kanu le kapa hi kei a dingin, aloupi in, kei a ding, ipi ham, nu le pa, henu hepa tia kou thei dinga kakina, damsel a ajao thei nu ho hi kagel le, Pathen hi kei dinga apha momo, mi ding pha jongle kei dinga apha dihsah in kati in na. Tuni, adih in, hinge kapa jong hinante jongle, kanu hi ama chunga hin adihsah in kipa thu kasei nom in, kanu hi, ipi ham, Saturday ni seh le an ngol in keiho dingin ana tao jing in na, ipi ham, jipha kanei theina diu, jihoi kanei theina diu, hitin, keiho dingin Pathen koma ana tao jing in, Saturday ni cheng le adammo in ama jong ana tam mama jing in ana ngol a la bui ding ahin. Ahinla, ipi ham, keiho ngailutna jal, keiho vangphatna ding ti mai le, kavang le ham kanei theina ding uvin, kanu hi an ngol le atao jing in. Hichun kanu a kona kajil doh chu ipi ham iti le, kei jong, phat khat kanu banga hi kei jong, mi lah a kaphongdoh khapon khatvei Saturday ni kikhop vang chun khatvei kana sei in na. Keima kiloupisahna kihoithosahna kasei hipon Pathen loupi in tia kasei got ahin na. Kanu an ngol a tao jing hi kamu phat in kei jong hi kahung kigel tan ahile. Kei jong khatvei teng le, kaji dinga hi katao a ahile Pathen in, jipha eihin pe ding, aban tah le mipi ang le Pathen anga hi kaphongdoh thei ding ahi ti kinepna nei pumin kei jong an ngol in taona kahin mang pan tan na. Kalah lah in gentheina chu katoh ji thou e. Class 10 camping toh 12 camping ka um uva hin, ka sir pau ten hin, ahung hun jong le sei mai nge. Ipi ham, ka sir pau chu ana lunghang jin, ana neh lou le kajep den ahi ti jin. Ti chu kakilep jin, kagil akil poi kati le, hung dam, kaveiset ji chun na, hung dammo bou ta kajep be den ahi ti jin. Hiti chun eina gih jin ahinla kahetsah ji pon na. Kei hin phat khat teng le, hitabanga hi king nei thei a, ipi ham, kahung um a, Pathen in kataona ahin sang a, ahile mipi anga khatvei teng le Pathen loupi in kisei doh hen ti kana kitepna hi jeh a hi, mi jong kana hetsah behseh pon, koima koma jong kana sei poi na. Hiti chun an ngol in Wednesday ni seh le taona kana mang jing in, Pathen koma kana tao jing in, ka insunga ding ahin, keima ding hin, jipha jihoi kanei theina ding na, eingailu thei ding ji kakimu theina ding tin Pathen koma kana tao jing in, hiti chun Pathen in katao, kum ni kum thum lang hi, Wednesday ni seh le an ngol in taona kahin mang jing in, hiche chu kanu a kona kahin jil doh ahin na, tuni kakipah in Pathen in eilungset mama jing in, langkhat a, ipi ham, anja, ipi ham, lunghal ji ahilou le, ipi ham, ilung kidang jin, kana jong nante mi gel dinga chu alhase ham, akipah lou ham ahilou le, a inkote chunga lhase ham tia gel jong um mai thei na, ipi ham, ilunghal ji ahilou le, ilung kidang ji ahilou le, ipi ham, huti jeh a kakikap kha in lhaset man, inkote chunga lhaset man ahilou le, chu jonga kikap ahipoi na. Hiche chu kahin seidoh hin tin, keima mong hi ipi ham, kalung aneo in na, Neokhat kalung anat thim jongle kalhin apot pei pei, kalhin alungdoh pei pei na. Kama seidoh sang kalhin apot masa jin na. Hiche chu hin ngang kating ka an ngol thu chu hin sei kit leng. Kakipah mama jing e. Tuni Pathen in kataona eisanpeh tai. An ngol a kana taona hi tuni Pathen in king nei thei dingin eikoi jin. Chutah le kanu kapa chunga jong kipa thu kasei, houbung mite chunga jong kipa thu kasei. Tuni Pathen ang le mipi anga Pathen loupina ho kaphongdoh thei le avel vel jong Pathen kathangvah kit e na. Mabana jong, kanu kapa jong Pathen in damsotna eipehpeh jing henlang, kei a dingin, eitaopeh jing hun henlang, tua ataona hun kiu hilou, seh hilou hin, mabana jong ataona hun eikop jing hun hen ti chu kakinepna ahin, aban tah jongle anina a, houbung mipite chunga kipa thu kasei e, u le nao nu le pa te ho neingailu mama jing uvin, kin, hiche thu, cha ahung kidop a first ti, akija akipat a chu taona eikikop jing tan na. Nangho taona jal a tunia hi kin hi lolhingsel a kichai hi kati nom e. Ajeh chu kei bou, kei le insung mite taona bou hile tuni hi, hitabang hi kin gon hi lolhing lou ding ahin. Houbung mipite neitaopehna jal uva, nataona neigeldoh jing jeh uva, minu te, mipa te, houbung mite jouse alen aneo neitaopeh jal uva tuni kin ho hi lolhing ahin na. Aban tah jongle, jan hi Monday in jong, ipi ham, thil, decoration ho, ipi ham, toh le tham, ipi ham, nakithukhom in pan nalakhom uvin, neingailut jal uvin. Nangho jal in jong Pathen kathangvah in, chutah jongle kakhanglai chan khompi ho, u le nao te ho neingailu mama jing uvin, tulai hi dap lai hi natoh jong akhoh in, ahinla natoh ding tham ding, khoh lheh jongle, kei neingailutna jal uvin, la te ho neijilpeh uvin, la te ho neihin sahlhahpeh uvin, aban tah jongle decoration jong hoisel in thupi tah neibolpeh uvin na, chu jal in jong, nangho jal in jong Pathen kathangvah kit e. Chutah jongle, sah le lhanga hung, u le nao nu le pa te ho, kaloi kapai te ho. Tuni hi kin kigong jongle nangho nahung lou uva le lolhing lou ding ahin na. Tunin, nangho, ipi ham, neihung lhatpeh jal uva, tuni, kin, program te ho hi lolhing ahin na. Kakipah mama jing in, tuni hitabang, kin kachan hi, ipi ham, kei chan ding kilom kasapoi. Hijongle nang mipi taona jal le mipi ho, ipi ham, neihung lhatpeh jal uva tuni kin ho hi lolhing ahin na. Hijeh chun kakipah mama jing in, ipi ham, kadin masang chun seiding tampi kahen, kadindoh phat in kahaimil chai kei ta. Kakipah mama jing in, ipi ham, kakamchang bang tah in kaseidoh jou pon hijongle, ipi ham, hita, kaseikhel jong um maithei, kaseikhel chu neingaidam uvin lang, kaseikhah chu, ipi ham, chang khat chang in jongle Pathen in, phatthei eibohpeh uvin tin, chuchu hin tin aban tah le, hiche, eina hethem bana chu seithem lou kahi. Achaina ahi ti phat a chu seithei seimo a kahung kigot ahin na, kadin ding le, o le kan geldoh hin sei kit kate. Houbung mipite jouse, tuni, eiho, ikikhop khomnau hi kei, achaina hung hiding ahitan, kei jong, tuni ka send off kache ding kahitan na, kimuto kit jongleu hen, kei chu, ipi ham, tu kakhang banga hi khangthah kahi talou ding, kata khangthah kati. Nupi kahi ding ahitan, nungah kahi talou ding ahin na. Hijeh chun tuni kaseilou chu seilou ahi jingin na. Eina hethem uvin lang, ikikhop khomna chung uva, mihem hinan u le nao, ahilou le pi le pu te lung deilouna jong, thu ana kiseidoh kha maithei in, chu jouse neingaidam uvin lang, aban tah jongle, tunia, jinga kipatna hi minu ding kahitan, minu dinmun hin tu ding kahitah jeh in, moupha, jipha, minu pha kahung hi theina dingin, nataonau kangaicha jingin, program sung bou a natao, hilou, guh kiu hilou in, mabana jong nataonauvin neigeldoh jing uvin lang, kadam theina ding, kahat theina ding, kateh kakhang, kaji lung kato jouna dingin, nataonau kangaicha jinge ti chu kasei nom in, kaseikhel neingaidam uvin lang, kei jong kaphat chaina dingin, la khat hin sang kate. Kahin sah dinga hin, kanu le kapa in eihung dinpi in. Hal hal u. Sun le jovan chai ding, mihem bang kahung dingin, sen le tui a pat in, neihin khoukhah lhon in, natnau namitlhi lhon, tunin aga kamu. Pakai phatna vangin, king nei ding kahi ta. Sing sung dalhan, si ding kahi ta. Lun hi lung lou se no, seitha nep lou se no, sungmang pa ham le va, bu ka chan thei na ding, tua thei na tam seng to, meivai lha lhon in lang, kei dinga na taona lhon, khao bang sop sing lhon lo. Ngailai sing sung mi cheng, hong tho ka chan na ho. Ngailu le lungsetna, simsen jou ahi poi. Lopina ni hihen, losap le lolhin nia, lumbang leikhu jalun, lunglai ka kipah e. Sing sung dalhan, si ding kahi ta. Lun hi lung lou se no, seitha nep lou se no, sungmang pa ham le va, bu ka chan thei na ding, phat thei na kam seng to, meivai lha lhon in lang, kei dinga na taona lhon, khao bang sop sing lhon lo. Ei sim ka sung Pathen, hamsang nei phatna ho, na min pah bang choiyin, kahin thangvah uve, sanglam kahin kho a, nangin neipui jing lang, na lungheina sing sung, minu din neisim o. Sing sung dalhan, si ding kahi tai. Lun hi lung lou se no, seitha nep lou se no, sungmang pa ham le va, bu ka chan thei na ding, phat thei na kam seng to, meivai lha lhon in lang, kei dinga na taona lhon, khao bang sop sing lhon. Kipah e, kei pa chan chu tan. Phat jang kinoi in, chomcha kan sei diu ve. Kiphat lam um in, program a ka min jao lou in, ajang le, chomkhat ka sei nom in, thil dang tu sei da tang ka tin phat jang kei ta. Ngailut umtah, Lancha, houbung mite ahin chule tunia, Nini ngailu a, vangthungpi ding le, kina hung pang ho jouse, Pakai Jesu Christa minin, jing nikho teng le, Tuibong KBC Central Church, Ahi, sun pung 11 le hin, ama tuna kilhanu Nining le Lalboi kichenna kin theng um ding ahin. Hiche kin a dinga hung pang cheh dingin, Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin kahin temin ahi, kakipah e. Kipa umin, aban na chal pai lou hitin. Kipa thuseina, Pa Nekhou Bepa, amapha ipi tauvin ahi. Tuni nikho a, sopi u le nao mi hijat, katunu, itunu, ichanu, inaonu, isopinu, vangthumpina kin gona hung lha a, ngailutna neitah a, phat mantam tah, ahilouva le boina tamtah te ho nahin dalhah uva, insung mite ngailutna jal le ichau inao u ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, nabonchauvin insung mite jouse thakhel in, achaina lam ahi toh lhonin kipa thu kahin seiyin ahi. Ajeh chu, insung mite hin phat thum lang kahin man u ahitan, kei hi phat achaina kahi ding ahin. Ibonchauvin ngailutna nei cheh a hung kalsong ihi jeh u chun, ama ama department ti chu, department wise a tampi ihung kalson diu ahin. Athem jilbompi ho hihen lang, ahilouleh houbung langa hihen lang, ipi lang, ipi lang chu hijongle, insung mite hon, chu jouse chu amin cheh in hin sei jou pouving kating. Ajeh chu, a department wise a kisei hen lang hile, keiho gam bih sung seh sang chu department lhingsetna hung diu ahin. Ahi chu jouse chu isei teng le chun langkhat a sei a chu isei khel jong um kit ahin. Imin phah lou ho sese dinga chu nop thei ji lou ahi. Hiche chun tunia ngailutna jal a, insung mite ngailutna jal le, chuteng le ichanu, inaonu ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, nabonchau chunga insung miten kipa thu kahin sei uve ti chu kahin phondoh ahi hen lang, chuteng le phat mantam tah ahilou ahile, napeh keu u hilou a, ngailut thilpeh jong neihin kilom tahtah neihin peh kit uva. Hitobang nei ngailutna te ho hi igel ji teng le hin, mihem ho, mihem hinkhoa keiho hin, kahin lethuh jou diu nam, ahilouleh kahin pathuh jou diu nam ti pa hi kalungthim in kangaito in. Chu hi keiho sah jou di chi chu ahipoi. Tuni ni, chulai muna hung kikhom ho chengse, ani khotha sehseh jong hi kikhot hen lang hile, keiho sah jou chi chu hilou ahitan ahi. Ahijongle, phat mantam tah neipeh nau go hilou a jong kipa thilpeh, ngailut thilpeh jat chom cheh, nangma hitheina cheh a neihin peh kit te ho hi. Keiho chun, achan cheh a chu lethuhna kapeh jou lou diu jeh a chu. Nangho jouse, keiho peh khel a, thalhing tah a napeh thei u Pa Pathen in nangho jouse chunga, tuni na nei ngailut nau, na thilpha bol nau chunga, vang le ham napeh tauhen ti chu kahin phondoh kit hi intin. Kipa thu sei ding hi a last ahitan, atam in, hijongle achen achan jong kasei bangin, achen achan hin hung kisei hen lang hile phat hi tang sot tahpi kahin lo ding ahin. Ajeh chu khanglai te langa, houbung langa, chuteng le keng le kanga ho a kon hihen lang hijongle, kipa thu hi abih bih a hin sei ding ti teng le hin, atam atam hung tam ding ahin, chuchu jihdoh thu a simdoh thu tilou a chu hung lolhing lou ding ahi a chu. Abon cheng kei, abonchau chunga kipa thu kahin sei ti jong chu ahi jeng mai in o. Chukit le, jou teng le hin, ngailutna jal a chu, nei hung lhahpeh u ahi jeh a chu, ngailutna jal a chu keihon insung mite in, chakoh khat cha hijongle, ngailutna jal a nei donpeh diu pa chu kadeisah u ahi kit jeh chun. Jou teng le asal ho in hoitah a, mipite ho chu hoitah a, akigol ding dan, ache ding dan chu hoitah a, tahi kikhenna di jong chu hung nai ahitan, tahi program hi achaina ahitan, tahi phat hi charon na taona iman u le, phat chu kichai ding ahitah jeh a chu. Asal ho in hoitah in kigotup uvin lang. Mipi ho hi hut khat a phut tah a idin doh uva ahile, hilanga asal ho khu boi ding ahi jeh a chu. Asal hon aban ban chan eihin tol uvin tin, in phah phah cheng u chu, in sol sol ho bou chu iche, ikipatdoh jiji diu, iche jiji diuvin kahin tem uvin. Sei dinga kilom tahtah jong kasei lou tampi hung um ding ahin, ajeh chu, kakinganse to ji teng ule hin, phat ni phat thum lang chang kahi jeh uva chu kei hi achaina kahin, achaina kahi toh thoh chu anunung pen, aphat hi mi jouse hi touchim gam ahitai. Ahijongle, ken kasei hai hai chu, alhinga neini lahpi, kasei a neini lahpi kom diu ahi ti jong chu kahin seidoh kit hin tin. Ajeh chu, kipa thu jong kasei soh kei uvin na, lemna thu jong kahin sei uvin. Hiche lah a chu sei dinga kilom tahtah kasei lou jong um kit ding chu. Ajeh chu, katunu Nining in ahin sei tan. Mihem hi tou teng le hin thil hi tampi chu jong sei ding, chong sei ding, chong sei ding ti hi kigel chu. Ahivanga idin doh teng le, ikiphat lam jeh chun na. Isei ding jouse hi, kiphat lam na kidim ji. Isei dinga lom tahtah ho. Kahin kipa thu sei dinga lom tahtah, min phah dinga mi kilom tahtah ho. Kasei lou ho. Tampi um ding ahin, chu jouse chu. Kasei dan uva nei lahpeh uva. Department wise ho jong, namin cheh uvin pha hih jongle vang, kamin phah dan uvin nei lahpeh un lang. Mipite ho jouse hihen lang, chuteng le hou lamkai ho hihen lang, chuteng le haosa upa ho hijongle. Nachan cheh uva kamin phah dan uvin, lhingset in, kalhinlelna ho jouse chun lhingset in nei lahpeh mai uvin ti hi, kataona nom jong chu ahi kit in ahi. Ipi hijongle kipa thu phat chomcha kaphon na chichan chu hin tin, phon khel um jongle kingaidam u hitin, keima phat chan chu tante. Kipa umin, phat te ho ipat uva patsa tu phat te chaina chan geiya jona ipeh uva i Pau Pathen thangvah kit uvin. Phat hi akichai tan, hinjou a bepa in asei ma bangin, tua hi kikhenna taona kiman le kichai ding ahitan. Hilanga khu nung langa khu usher hon ahin request dungjuiya, amahon ahin sei dungjuiya, iche diu hintin. Numei lang line khat, pasal lang line khat, hitia chu ikitol diu, kangkang a ikitol diu. Idonsuh kei diu ahi ti chu mipi ho henga vela temna kanei hintin. Tun phat chaina dingin, Pa Lekhohen Houbung Head Deacon aman, kikhenna taona le chadon khomna taona aman eineipiu le hichu iphat te ho jona ahitai. Phat jousen, jona ipeu Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Pathen thangvahna taona neiute. Ngailutna sangpen a eingailu, vana um ka Pau theng ka Pathen u. Nangma nahi jeh in, tuni pung 11 phat kipatna ka taonau neisanpeh uva, ka program ho jouse jona neipeh tah jeh uvin kakipah uvin. Hallelujah tin nangma kathangvah uvin ahi. Pakai, ka thilgon ho, ka program ho, tuni chan geiya kisuh lungdongna umlouva, jona neipeh ho hi, panpina hi Pakai nanga kona kamu ahi jeh in, thil jouse jona kachan thei u ahi jeh in, avel vel in kipa thusei nangma kathangvah uvin ahi. O loupi pen, kikhen ding kahi tauvin. Hallelujah, Hallelujah, Emmanuel ka Pathen. Tuni, kalhahdoh nu, anu le apa, Jangkhogin te nupan, mipi hijat dinga, don ding le neh ding, neh thei, ahin ngaito lhonin, hiche jouse, kapu, kapau khang leiset semtil a pat a phattheina bohsa jongle, tunin athah pen, ana jouse alen a pat, aneo chan, athum theilou lai chan jong, phatthei neibohpeh diuvin nakoma kataovin ahi. Dammo veiset lungdon khoiset, Satan loupi neose lhagao meikong in hallhan. Kaneh kadon u thisan le phe le. Pakai, kilungset kingailutna, cha le tui, chule chado, neh thei soh tahen tin, kipa thu geldoh thangvah pumin, ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao ahi. Amen. Kipa me.